E le mana tō la tātou whailoa i se teimi o mua. Ai, ona ua palasi tonu fo ile a matanga o le tau tua le si ufonga o le tai o whau i lo tau pa ia sa moa i le nei vaenga o le aso e masani ai ona o tātou whailoa i atu o tātou tua. O le manatu la ia e awa ona o tātou whatonu ina mea ua mahe au na o tātou a wa uina mai ai ia a o se whaasifo fo i lo tātou tua e pe o na masani ai tu aso whapenei tātou tapo i atu la i lo tātou tua ia i se pese ua tapena mo se tātou whainga lotu i le nia fiafi.
lea sa tātou talo, tātou wifo ma te talo I le tua. Le li e lo mātua tua ma manai. Mātua whana te la tātou la wele mi ngāo I luma o lau fio, ma lau sila whanga ma mana. Awa e le ai lava, se tusa ma lau fio I lo ma malu, ma lau silsile ese. E tua lava o e na e whaia mea uma na e whina ngalo iai o le langi ma le lalolangi, ma le atu lau lau ma mea o tumu ai. Ao fiai ma I mātou tangata. O le whaelonga pa aia lea, ma le mauti noa pēa I o mātou roto o le matau tia, ma le silsile ese o lau fio. A wā o lau o fionga, ma lau upu feta la yani. O na tino mai lava lea o mea ua ato o toa o na lelei, na e fina ngalo iai. Wa e whaia fo I mātou o le tangata, I lau lava whaatusa pa ia. A ua whengai ngai o ia iau ao le ali I. Ina ia tino ato toa mai, fuafuanga na e ta pena, mo le a matanga o le ola e whaamabau I te saunia. Ina ia pale uma iai, mea e te whinangalu iai na ia whaatua matapo I atu I lau fio. E ala ilo mātou vivi I atu I atu oe le au noa. Mātou savalia le nei vaenga o le aso. Ina ua Manuia mātou whiau. Sao mātou whianga iai mai le amatanga o le nei aso le ali ie. Mātou vaia le matautia ma leo fofongia o lo poto ma lo mātai sau silsile ese le ali ie. I mea ua umau na e tu matamanga na e tu ese inai le mana malama ma le pouliuli. Wa uma ona e whaai ngoa ina le ali ie. Mea umalava awa so mātou manatu ma mafa iai le ali ie. Ina ia tu maua I pea o na o mātou whaasilsilina la ua fio. Ina ia awana I o mātou fia siliane le ali ie I ato oe. Ina ia fifi le mu pea o mātou langona. Ma o mātou I loa ma mala malama iai. O I mātou lava o tangata na e whaia. E nei la ua o mātou whaalata atu ai le ali ia I le roto whaamau lalo I ato oe. Ina ia e whaafafonga ina mai la mātou au ngani ma le tatalo atu. O a mātou pēspesenga le ali ia. O a mātou talo talonga I la ua fio mātou te whaasifo masula ina ai oe lo mātou tua sili e se. Ata se ai la ma o mātou loto e whanau nau atu pēr. Ina ia e loa whangia matalia mai la mātou I whonga nei. O le tautua e pe ona ua māsani ai le nei e kalesia ma le nei ala leo. Ua o mātou tautua ina ai o tangata. O ala lava le ali ie ua o mātou mawhauwhawina ina I o mātou wau ngā iai. Ma ia whai ai so mātou tiute o mātou ola le ali ie. Ina ia vivi I ato oe. Le iunga o mātou au nanga. E la walunga I o mātou loto le li e. Ina I o mātou au ngā e sa ili me vi I ai oe. La mātou whaaftai lea. Awa ua e aman e ina I mātou. Wa e liuli walo alofa mai I o mātou tangata au ngā vale le li e. Wa e foa I mai ai o sosia mau te mau ainga winga ese. Ua whaatale ni nai lau whanau. Mātou mawhawhau watu le li ie o mātou whaiwa. A mātou ngā luenga. Sa e valawi nai tai tō tasi I mātou e ngā lue ina mai le urua I taimi o le nei aso. Le nei ua ngoto atu le la. Ma ua ngase ifo I lona no fuanga e pe o no mātou tau te tala I pea le li e mātou te tau muli I pea le pa ia o ngā luenga a laua fio. A o Manuia pea I mātou ina ua e le tau mamao mano mātou ola whaaftai. Saonga le mui mātou ina ua e whaatontonu ina o mātou langona mamanatu. A wā o mea lawa ia I tutonu ia I mātou te sise ai. Mātou te le anga tonu ai fo I luma o laua fio.
ina ua o mātou whaatauaina o mātou mawhauwhaunga whaiva vale, ua whailava i mātou ua tonu i luma o la ua fio. A o la mātou whaaftai le tamai, a wae ui aina o mātou o ese so o masese i ato oi. Ia ele mwai la walo walofa tu noa mai mātou whaaftai le tamai. Whaaftai na ua e awa o ina o mātou tangata, e ala ia Yesu ke riso lo mātou o li i mane whaola. O le ala na e tapena ma e saunia, e toe sa ili atu ai o mātou tangata leilo loa i le maafutanga malau fio. O la mātou wola whatuatua ma ua o mātou salamo ina mea leanga mo mātou whai. Ia mālo lofa atu i lau fio, oe na e alofa ina ai leo i mātou. Mātou tuu i ato oe le li e ngā luenga au tangata e le nei aso. Ina ia iai whaatasi ma le lofa o lau fio e whaatonu ina ai mai uai i le Manuia. A ia o mātou toe vivi i lava i ato oe. Maftai nei mātou e loa nganga sā le atua. Ma ia e tāwhi mawina i mātou. Ina ia awane i o mātou whaini me se se. Whamangalo i o mātou loto fesili ai. Mea foi o vevesi ai le lalorangi nei mātou tatalo le atua. Ina ia e alofa ina. Ma ia e whaamangalo uma i mātou i mea u wha le tonu ai le tātou palewhenga iai malau fio. Taunu unga o le nei aso maona wheau. Ia ua mātou a watu lavalevi inga i lau fio. A wai le nofo ia mea mo i mātou. O vi inga lava e la ei ma pale ai oe lo mātou tua. E tū mawai le malu ma le sili ese i ato oe nei e oe le whaamavau. Ia le ali ie whaamole se ia e whaamawhanwhanaina i mātou. Ina ua tau mai fo i la mātou whaulaunga i le ni vai tau o le malolo. Mātou whaali a fo i le ali ie. Ia i ngā ruenga mamana la ua fio e ala i le timu. Mātou whaaftai i ato oe o na ua mātou mautala. E o se taimi o le neipo o le a mātou whenga iai ma le ua mai la ua fio te fōa i mai. Fulu ma wha mama ai le lau ele. Ia me se ina i o mātou maua se o ke sene mama. E ola mama lolosi ai mātou e ala i lo mātou mana waina. E li ie, ia pe a tonu le vainga o tangata. Ma tuto mai ua mai le langi ma pa ui le whunga ele. Ia o ngā lea a wā mātou mea tuto. Ia me se fo i le li ie. Ina ia o mātou wola ai, i se vai ma mātou te whaonga ina mai lau fio. Mātou vivi i ai pēr i ato oe, ona o mea te whaasoa mai, ma ali ale tino mai ai, lo le tu la fwa i mai i lo mātou wola. Whaamawhana whana i o tangata, ia pe a whai u whaanoa noa i le ni vai tau o le tau sanga e mese o la tu soi fua. Mole le tamai wha matafi e seina e lau fio au pongsai o mātou wola. A ia manino la mātou wa ai whale nganga atu i ato oe. E ala ia Yesu ke riso la mātou i ima le whaola. Nā la mātou te talo. Ia ina ia tu ina atu pēr ma mamoli atu i lau fio o mātou loto ina ia e sila ma iai. Ma whaia lava lo whina ngalo alofa ia i mātou uma. Ia ono lo suafa pele Yesu ke riso ua mātou wole ma te talo atu ai nei. Ma ia vi ia i pēr la o fio le tama e whaamavau lama. Amene. Ia, o le nā ua mautu i le whaafonga anga a le atua sili ese lo tātou ta mā o i le langi. Ia, le nei taimi ma le tātou māwhutanga. Ia, te aie langi le whitu tai matangi e pe o na ua mai ala tātou tāpo inga pupu.
Ia ma ia maalie le whaafonga anga lo tātou matai sili. Ia le tātou I fonga e pe ona ua te tala ina ai le tātou mafutanga I le nei vaenga o le whaawawina o le tautua le siufonga o le tai a fau le nei foi aso. A le pa ia mare mamalu o lo tātou atinu. Le tā whatolu ai o sā ma whaingata o lo tātou atinu. Ia mātou te whaafeiloa ia tuai. Le tu mai o le tala le lei. E kalesia ma whatawhai taulanga ese. Ua ma whaio na o tātou. Ma futa tuai lo tātou atua. Ia. A o whioi o le tala le lei o ana au na te tofi. E whaafeiloa ia tuai lo tō pa ia. Ia te utou tamasā o le langi. Ma lau tō whaiva te talo. O lo tō turi vai e pēa I le tua. Talo a wā nganga o le atunu o Samoa. Ina ia soifua Manuia ma whaatana le leina. Ia ma ia vea ma e a mio tonu a mio tua e tausia na polo inga. Ina ia o tātou soifua Manuia. Ia I se soifua whaaleanganga e vi ia ai lona suafa ia. Ta lofa tua ia te utou sunga I whaifi au ma utou whaletua I so se whata whaitaulanga. Ia Malolo soifua Manuia. Langi mama. Ia I te nane foi o le whata lofa atu le nei au aunanga ta lofa lava. Malolo soifua ma le pale foi o te utiu te whaingata au a le nei aso. Ia renga te lea o le whaafeiloa I atu ia I tupu mai e o lo tātua tunu. E whaatalo whātua I amata mai ia I le matasaua se ia pa ia whili ma pule tū ia na tutofi ma tawilo ai malo ia le tu vai a tau tama ma ainga foi ma tama. Le ngate leo le usonga ia tu mua ma pule I tu au ma lantaua inga le tai ma le maa o fonuti. Alofa talofa lava. Ia, liliwane le tu isae whaingta foi oe sua ma le vai whanua fo mai tu langi. Sa ole masale au mua. Lau niu na sae lua. Ia, te nane foi pa ia I mau pū. Ia, pa ia lavare tau se oe le tamatua. Faa awau pea sa mātou tala wha whailoai. E whaingata oe le la au nā mutasi a wale a whio li o whatui. E te nane foi oe a wao to ya ma upu I le manua tele. Ia I o lo tātua tunu mai saua se ia pa ia na lenga talofa lava Malolo soifua Manuia. E whapewhai ona mātou whawhiloa I atu I upu whai o Malolo ma ona tai ya Malolo soifua talofa lava. E whaau loa sa mātou whawhiloa I mana tua ai le au mātutua. O ta mama tina mātutua o matua tausi. Ia ma la lato ngā luenga whai pēa I le aso ma le aso. O lo o tapo ia I mauta malawa. Whai te talo. Na ia alofangia le atua. Wholonga tama whanau. Ia I le aso ma le aso e ala I ngā luenga ma wheau. Na ia tōni manuiu. Ia I uai ma le manuia a lato ngā luenga. Whatalo whātua ia te utou matua tausi. Whaawau pēa o nao mātou whaawhiloai. Ia le pa ia o ma paanga le nei o unanga o mafuta mai. Le ngata o I lantou o lo mātou maua I lunga o le Facebook Live. Ia o nisi foi o le pa ia o le atunu o lo mafuta mai le YouTube ai tainane whao le Instagram ma le app o nao mātou whaangaina e tautua ai lo tau pa ia ma lo tau male whatalo whatua ia Perkins. Talo whalama Perkins, Malolo soifua Manuia. Tau au mua. Malo whaaftai tele lava I le whaafeiloai mai le ngate lea. Whatalo whātu ia tā vita and Mal Bruce. Malo lava le soifua Manuia. Seu tō whine ia Helen alo ulu ngā ono o mafuta mai. Malolo soifua Manuia kas. Whaaftai le tua masalo Manuia. Ia le whaanga tama na whaatasi atu iai malo whaiva. Iai le toi ina le tai au. Ia. Ni e wha malo fo I le malo stoina. Ai whaaftai tele o le nai Manuia. Ia o tātou mafuta ai. Ia I le lofa o le tua whaaftai.
E whawhewloa e atu fo i le whatas mai o le uso i ata mauli. Fo i lau whawhewloa i mai mo le tuai le nganga whawhtai ta mauli. Ia le ngata i lea o le whatalofa atu i le whatas i mai o Malolo ha kai i talofa talofa lapa. Malolo soi fua Manuia i loutou pa ia. Ia ma le lau te lenga lava o le atunu o mwhai o na o tātou amatai na whatasi le tautua le siufonga le tai whau. Le fo o ma futamai le maota LS tupua nai. Talofa lapa. Malolo soi fua Manuia. Whalau tele la mātou whewloa i atu. Ia, ai me se foi o mātou alofa anga mo loutou pa ia. Ia, i le pese o le a tātou, le pese ai nei.
tūlai mai le tātou taimi ua toi lua se fulu malaiva ne minute ia ona tā leo le tūlai ono. E wha malu lua tu foi ia e pa ia o lo tātou atunu ona ua whai foi si tuai te isi lava ona o mātou whaasoso atu e lautou whita whaafonga mai. Ia o le winga o le whaamatalanga, ia po tuai foi ona o mātou a mata. Ona i whaale tonu lai titi. E le ngata e tatala atu, ai sau le whaasilsilanga e a foi e mātou o mātou le maua le internet. Ia, ai toi whaaola mai la mātou internet. Ia ai whiu e tau whaifso ta inga ma fuafuanga fo i e o loo auto waa mai whaipule fo i ma whaorioli. E pe una masania i asong fua mas whareili. Ia manisi aso wha o ngā tutonu ai o le vai aso. E whauringa maila o le mafuanga le nā ua tua iei o nao tātou mafuta. O le amatanga o le neto tua mo lo topa i le ni aso. Ua pe e fōringa mai o le atu tonu lea po le atu rua lea. Ona fiu mātou i nei tau sa ili atu ia i la tau fo ina fuafuaina na schedule mo tala noanga whapenei. Ia e le ngatala o la mātou fiu e whaafso tai ia whailau tusi fo i o pāti e pe ona ia ai o le fiu fo e tau tu bala au ia e fo ina tusia o la tu suafa i taimi whapenei. Ia pe o le tūlanga le nai wha malulua tuai le pa iai. Me se ea tau tau o woma au me mai masani o le ni o unanga. Ia pe fōlinga ai ua whaisi tuai la ititi o la mātou tau tuaina o lau tau pa iai le ni aso. Ia toi whao popo a tilipea le whaaftai. Ia tau tau o lo mafuta mai. Ia mau tau saunuanga whaafeiloi mai e la tātou parwhenga iai sa mātou tau mawhai tau tua lo tau pa ia sa moa. Moli toi whaafeiloi a tuai lo tau whaatasi mai. Ia tālofa lava e le ngata i lea o le sanga whaaftai a pea. Ia o tau whinangalo lango mai le nei tau tua. Kalame masani al sa afio le Fai'oa le nei aso por kalame whaanga nuu. Ia lela ia le manatu ia le ama whai ona tango fia nisi o por kalame ia ua loa fo'i o tu ua mai ia ona o le tau le maua o ni taimi ia wai e mai ane se whaatanoanga ma Malolo auto waa mai ia ona tilo le taimi whaatapula aina ia o wale to e mawhai ona ngā whatia se por kalame umi ia o pe o le tūlanga le nā ia e mafuai ona le mawhai ona whaatonu ina por kalame pe ona ia e eilan manatu ia o le aso le nei ia o le a mawhai ona o iai se au nanga ia o le ua misi mai fo i le avanoa ia i le tau sā i linga o nei fo i sui whaipule whaatu a wā le whai ngā pālota le tau sang fau ia e whaafeiloi i fo i le whaatasi mai o whionga ia taala sani tui langi i tālofa Malolo soi fo Manuia whaaftai taala i le whaatasi mai ia o tūlanga lai pe ona iai fo i por kalame mansani ai ia o le ai se taimi ona watu lea walau tō whaafongaanga ia se li poti fo o le tala o le tau o no whenga iai male nei ai o Long Beach i South California nei ona ua ese fo i le vainga o le nei a fiafi a mata mai lava ina ua te ale wha ia ua iai le swinga tele i le vai ua fōlinga ua wha malu ia ma ua pie wha pūlou ine apa au lau te tele lunga e o le nei ai ua pōngi sa vili ia ona iai leo le manatu ia o le a tō se temu ia e moni lava e pe on le vai atu ia o le a tātou whenga iai la ma le tala o le tau ia i se taimi o mua e le ngata i lea ia o tātou whaalinga whaapisinise pe ona masani ai o tala mai lo tātou atunu i Samoa
ia ma le tātou porkalame nā o le sa afi A Le Fai'oa. Porkalame whaaranga nuu, pe lava ona iai le tāwhatolu o le au nanga le siufonga le tai au o porkalame whaaranganga o lo whiangai pēr ma sunga I whawhiangainga, ia o lo mātou ngā lulue whaatasi, ia o porkalame o whawhiaifianga e pe ona o mātou iai ma nisi fōi o te maitai whaasalalau o le ni au nanga, ia ma porkalame nā o le anganuu, ia o lo tautua I nā tuai lo tau pa ia ma lo tau malu. E whawhiloa ea tu le whaatase mai o te o le swalka, ia tāno whalava, Malolo soifua Manuia, aftai I le tua o le nai, Manuia le soifua I lau fionga, ia le fo I lau tātou whailoa e le nei a fiafi le Manuia. Tu lai mali tātou taimi toi lua sifuru mal tolu minute tāle ono, ia o seisi fo I le pese o le atu I nā tua walau tau whaafonga anga, ia e whai ane a iai fuafuanga ma whawhaunga o le tangata ia, se mali whaafonga. Tofi A Le Fai'oa Te wane lo manatu E o isaisi aso E tasi ai ue mau Tofi A Le Fai'oa Te wane lo manatu E o isaisi aso E tasi ai ue mau E o isaisi aso E tasi ai ue mau E o isaisi aso E tasi ai ue mau Ia, ea se whaafonga mai Helen. Ia, o tūlanga nā e pio na iei nei aso tau whaatimu. Ia o nai whaatu whatunga nā ia e toi sa sawa ia ma whaufonga o le tangata ia. Io e
pe sa fa pe ia so le talavou ia ma le fa solo ma ia o le toe au nga ua fai fu si matu tu ia ai o le memonia i le ma vai a le matango fio fa tunga tuai tu ane i upu ia o le matua i e te ia o toi masusu o le isi toia ina o winga ana o le nei vai tau au tātou wha po ulu ai pea i le mautonu po whanga whea o iei tonu le tūlanga o le COVID ia po taila lata mai se tui ma se vai la au ia e wha mawhana whanai tātou tu watu rola manai pe spesenga ia omi mali e ale makanganga o kangaka ia mako moango tuti a kako pau talofa whaafitai le atua o le nei Manuia a o le mafuta mai o woka fia whaia e o mātou roto whaafitai tele lava i le whaatasi mai le voi lawa e whaafeiloa i mai le nei au nanga ia moli atua le ngang whaafitai ia le voi lawa mafuta mai le tamai tai leo talofa o hana ia malo lava le soifua Manuia whaafitai o lo Manuia mātou i nei ia le foi ua moli mawina le anga le leo le tua lo soifua ia ua Manuia i foi fuanga sa whengai male nei aso pe ia on tautalai le teimi umawai ia i tūlanga e pe una tele mai loa po le ase whaafafonga mai a outou i Australia ma New Zealand ia tainane fo Samoa Europa ia atu Asia i nā ia pani le meo lo mafuta mai e foi ma alala mpapa au inisi foi o tātou woma paanga pola sautou mafuta sautou whaafonga mai au ni outou finangalo foi e tu sai o le palota le ni atunu o lo o pepese ai ma tele ai tala le lalolangi le ni vai tau ioi o le mea moniale na ohana o le ale tūlanga o iai ma faufaunga le ni taimi ia me se fo le mata upu leo te tau wha au fio fiatu yo tūlanga na e te tau au na o ta ia ai a palasi mai lola e musika whapea e toi tai ai o ta tūlangona ma mana tua o isole ia ia un tatu toi mana tua lole o aso ia i le lau pepa ma le peni o te mana tua upu o tusi foi ia sa mata foi ia fio maia i o se tanga malu ai o se atu i lo fala masa sai to su o upu e fafatu kama se i nao na po e toi la langa uma mai i lunga ia e me se mea se tamai ta i la le lei po se ali au le lei wa o si na upu e te tau vau na tatu ia ua pe ua nini whaatasi upu o le la le lei ua whaalongo aku o whaalangilangi ele ali ia ai whaapea mai ia tala e tala no aile tupa o ta Malolo ma se langar kenge au le lei ia o vaenga la na o le atatu o ia i leanga ua uma na tu matamanga mea na tatu o tunu ua uma foi ona ta oto upu ma vaenga e whiangai tonu le whaai tatu te mana tua umala ai le tamai ta ila le leina sa mua i la tawa ai nao na po mau ta mawhauwhaunga na whawhai i ai ia o tau fo i le tūpao ta mai tai ia i se songa i miki sa whaiwa vale i ai ma whauwhaunga i nao na po ia mana tua ia le tele fo o fusuanga o misanga e ma fua i me whapea ioi ia lea la ua tau le Malolo la fina ngalo ia ua sa sao mai lo le teimile nei o le ngā kongua e whawhelo e atura le whatasi mai
o le uso ia saipani a mitua nai malo lava le soifua manuia uso ai whaaftei lamba i lo tau mafuta mai tala o le tau o la mātou tau mawhai ai ia se i longo atu fo i lau tau whaafonga anga ia pe a mai ala tātou pese leo le a soe nei ia i le whaatasi mai ma le mafuta mai o Maretta Nelson talo whalama reta Malolo soifua Malolo folau ia sa au ni mai sau noa sa saa ia ma siva mai i le tātou pese Ia o se tasi nā o whātunga lau vai pese lau I loa. O le tia maa mai le whianga tua mua e pe o nā ua utau whaafafonga mai ai ia I le nei vaenga o le tautua al si whonga o le tai whau. E tūrai mai le tala o le tau I le nei fiafi. O le ua lalata I le tūrai ono ia a ua pa ua nei la le I le 5 se fulu ma le 8 degree Fahrenheit ia
le malulu o le nei fiafi. O lo whapea mai le tala o le tau se taimi o le mai luanga o le poana nei. Whasolo atu I tūla a mata o le aso a tai au o lona winga o lo ufitia pea le nei tūlangi I le pong sā. Ia a whaupuina nei si upu, ia o se taimi o le maveao, ia o le a palasi ai nei timu. Ia, tūlanga na e pe o nei ai, o le aso a tai au, o lo o maua I whamaumaunga, o le mawalunga, o le mawhanawhana, po le malulu, o le aiai le aso a tai au, I le nei ai o Long Beach, e ono se fulu tikiri Fahrenheit, ia ilona mawalunga, e lima se fulu ma le valu tikiri, whaawau pea, o na pau ti munga I le aso a tai au. O le aso sā, ia o lo o tū mau pea I le onos fulu matasi tikiri le mawhanawhana po le vevela ia whas fulu ma le ono tikiri lo na maulalo o tūlanga nā o lo o le potia mai le tala o le tau ia e pe o na iai I le nei taimi o lo o angi mai le savili I sisifo saute sisifo I le sawa e lua se fulu maila I le tūlā. Lua se fulu maila I le tūlā le sawa o le savili le nā ia o lo sau mai le tūlangi o saute I sisifo. Ia mai e le eise fōringa o le timu o lo tā ua mai le asa. Pe fōringa mai e a mata o na pauna I ua manai ti munga I le waweawa na nei ia se I aulia le tai au a tai au. E le o whaalia mai fo ila se taimi e umai ia ai o tūlanga nai pina momo o pe iai ina ia isi na maenga o se timu e pau I se taimi o le nei tausanga ia lela o le putia mai ia o se taimi o le waweawa na nei ia whaasolo I le malama o le aso faua tai au ia I le lofa maranga le leo le atua e tau momoli ia il soifua mreola ia o se vainga nai le tala o le tau o lo iai ia o lo o whape mai le sunga ia saipani ma fau tasi ia so le pani a wo you ka fio lai e pe falling mai o le fali ko le weekend ia o na o le taimi ia o le foto a uma fainga palota e le ngata o le nei tulangi ma le nei atunu tele ia o le superpower o le lalolangi ia e o fai uina foi ma le Manuia le fainga palota na iu tatou uso I Amerika Samoa na la ua tulai mai ia ua ta oto le fainga malo fau ia o le a whatautoina I se taimi o Januari na lai fōringa mai o le ali o lo o avea nei ma Lieutenant Kovana o le nei vai tau I le lalo le fainga malo o le Kovana ia lolo ia talenga ia talawenga ia malana panga ia le nala ua man malo ia I le tūlai mai le whainga malo fau le Kovana ma le Lieutenant Kovana ia mo le te inga fo I o le tātou whainga malo I Amerika Samoa tuila manua ia I le tausanga fau ia mo le tuila ngang whaaftai ma le wha malo I pa I tele o le tātou tunu o wa sua ma le vai whanua fo mai tūlangi sa ora ma sa le mua ma le lau niu na sae lua te nani fo le pa ia tau tamatua ia whape fo I le motu sa ia manua ia I le fio li fatui e te nane o le lau na mtas ia o na ua tala Manuia le whainga whiriwhiringa le atunu sa tō whenga iai ia malor pali malor flau ia I sui tau wā uma I panga uma sa tā momo le whainga whiriwhiringa ia ai te nane foi o le mana o le whaita talo sunga I whawhengainga o au na tutofia le tua ia male au mātutua iai fo le manatu e lea ia tangata anu o le tātou whainga malo I tuila manua e le te talo mo le nei aso le laua ta oto I lango tonu ia mawai I le Manuia le wha moe ia le tonu ala ua fua mai ma liutino tangata liutino mai ia le te talo na whanau no manua I le lofa o le atua
ina ia aua ni tō ni mala. Ia a o alo le atunu i lan whainga palota. Ia malo le whatautai, ia i le manuia, ia malo fo i le ono sai. O e ua pale mai, ia, tā pena le loto, ma le nganga, ma le mawhauwhau, i le tau o ia e lau puata ma whainga, ua utou masani i lo utou whaiva, i upu whaiu malo. Ia, ina ia umale nofu polongo tātou tangata, ia i saisaitia i nisi foi o tūla whono wāri e mai le ni vai tau. Ia whapenao na sanga iane ai o le taima wha o Sofia mo ngā ruanga, ia wā le pale atu i tiu te le whaingofie. Ia no i fili ma tō tunga, ia o le turi vai lava i le tua e māma ai, ia tiu te o le awhenga iai. Ia o ai foi o le pale mai le neitau sinionga, ia pa uia o le popo uli, pa ua se popo se popo uli, ia pa ua e toi tupu, ia e toi oso foi le la, ia o le memoni lava, ia o le a lava tūlanga sa ia il tāpenanga a tonu o se ta iala foi le nāma se a la fua i le sona fau, ia na maua i tūlanga e pe una ua toi tilo iai, ia i ni vaenga sa tau wha le tonu, ia ua mafuai o na le au le wha moe. Ai o le anganga wha aftai, mo le anganga wha malo, ia le whainga whilwhilinga o tātou uso, tātou whainga malo, wha tori tuila manua, ia pe ona ua i Manuia. Foi lau toi tūla i mai, tātou whai pule, ia i upu whai foi o le malo tele, ia mo le toile anganga wha aftai, mo le wha malo, le whatalenga ia au mua a mata, ia e tu sai o le on toi tūla i mai, i le paia inga lo na whale nei, talu na ia tau aveina le tofu whai pule, o le tātou whainga malo tuila manua, ia i upu whai foi mo le maota o sui, ia i le nei atu nuu. E whawhelua i atu, ia i le mawhitamai o sunga ia le uso ia Nikola Ulu, Malolo soi fua Manuia Nix, whawhitai le atua na ua pale mai whi au foi, ia sa whenga iai le newa ia so a toa. Ia i whawhelua i atu foi le mawhitamai o le whailau tusi o le tausara fifia klopol, ia le whale tua ia tala peili Malolo soi fua Manuia. Ia, se i whailani o tātou mawhauwhaunga, pe whape i tūlanga o le a kolosi solo iai, ia ngalu o mawhauwhaunga, pe ni mawhauwhaunga lelei, ia pe wha lelei, RSA ban, ia e whaatino ai, le whina ngalo o se uso ia saipani. Usi marwhawha.
before you run those stars. I want to forever your so manatu. My folks are still alright to Mountain no island trouble. I live right so high. Next to my taxi. Oh, ila usina ea. My fantasy. Tūlai mai le tātou taimi 5 minute te ainele tūlai ono. Ia, atonu whamari ina o whinangalo Saipani. Ai, o le whautuanga la. Awa le ta ua fua i leisi. Mea nau e i o manao. Mau mawhauwhaunga. Omi maalia ina. Wa o le whaasoa fui. Ia, e tutupu ai fui nisi. Mawhauwhaunga e te le... e pe fa senga ina ai o ma fo fonga ia to a umatu nei ele pesele e pe fa pe sao e o ina te ia le wa o se toi ma o ma fo fonga mana nei ana na toi fatu nei io ai ia le la o fa mai o hana ia o sina tau mafa le wa ia ma fo fonga io moni lele ia li tamaitai mea food ia ia vai la e na fa oso to ma fo fonga le oso le hai mana mea tala malo io o tulanga fa pena ia len ta o matune ia le talsanga omi malia inga o ma fo fonga o fa adia fu le o le mena te ia o to fa sala ve e fu me se ia ona ole ia pule a auto a le wali ma minute te ai nili tu lai ono o la soa tai au ia o le fa moenga o le ni au nanga i ngā lue fatasi ai ma le fa supporter group USA i lana sa idi ngā fisoswani o se tupe la langa mai le loto malie Malolo fina ngalo au fatasi ia o se tūlanga la le nā ua iai le tapenanga le nei au nanga mo le aso atai au ia mo nisi fo mo le pati vaenga fa upfai o le fa tutua i le tua sa mo o tasi po le fast party pe ona iai fo i le nei vai tau ia le nā la ua watu le fa silsilanga ia o le taimi a matai ia malewinga o le nei fa moe e pe ona auto silsila ma faitawina ani ia it's a charity fundraiser for our fast party i lo tātua tunu tūlanga la fa pena ia fa aololo ma awa tuai le aia seisi o le laute lenga o le atunu o lo afion papa au i fafo mai o le atunu e leo malama i le vaai atu i mea o lo tutupu i le atunu langa e fua la tātou vaai i mea o lo tātou wa o ina i nei atunu o lo tātou nono fuai ona o le tūlanga o le tāo fiofia o ava noa e tele ai le tāla i lo tātou atunu o lo i Samoa lava e lea whaina i o manatu le tātou whainga malo i Amerika Samoa e pe o Samoa tuto tasila o lo tāo fiofi pito tasi a le tūlanga le nā e le o mawhai ona manino le vaai ma le silasila lau tele a le atunu o le mafuanga vole nā o le sanga whaapongi saina o ma le sila fiai me o lo tutupu le tātou atunu a le lai manino i aile vaai atu ia ai pe fōringa maila
e whaai tu au ai le wa ai ma le fina ngalo e o lo i tonu au le atunu. A whaafafonga i ai e o lo e ia tangata ua mala malama i le tūlanga lea ma ale alo lo i le tātou atunu i ona ponei. A iei fo i lātou o le matua i li tata o lo lātou whaafonga, a meise o lātou fina ngalo, lātou telefia mana i ainai, ia le tata longo atu a mase whau i le pa ia fo o Samoa o lo o ai tau malele nei ona po. Ia, a o le tūlai whanono ai, a whaali la o lātou langona te te e le tātou fo i tau mawhai atu. Ia no mai le i upumanga ngana le mafau fau, lei. Ia, ai, o le aso la tai au i le tūlai ono, ma ai lava i le tai au a tai au. O le a te talaina ai le wha moe lea i le Leatiogie. Ia, i lalo o le wha malu ma le tainga e taipea i le nei ala leo o le siufonga le tai au fau. Ia a o se tapena, o se wha moe na tapena au tasi e le fast supporter group i le nei tūrangi, Amerika nei. Ia, a matalai le ono i le tūla e ono i le tai au a tai au e tāpunia i le tūla e sifuru manatasi i le pō. Ia ua iai fo i lana i vaenga o whawhiawhianga ua tapena ina mo le wha moe o le whawhiawhia inisi o tama mātutua i le musika i lo tātua tunu i se taimi o le au auli e le whapea o whai atu o le atu talalo i le ongo le kai au o ngā pepese lore i e le ai. Ia, au umana tu taimi, ia e fuafua fo i a manoa o nai ali. Ia, ai, teinane fo i o ni vaenga fo i wae o kamangi le pepese fua. Oi. A matalai se taimi o le auli le whawhiawhianga a le fionga ia whanana Jerome Gray. Ia, ma se tasi fo o tama matua o le musika le fionga ia loli peni a mina. Ia o le a whawhiawhia ia i se taimi a tai au. E whatasi ei la, ia ma le aitu te volo lau i loa re kākua kungu. Ia a tono nā tōt sirafia, ia o le nei a ai o laung pite, fium papa au ai o le whetalainga ia ta vao mali, pe telo pe. Ia, o le a lava mai foi tai au, ia le nā foi tō o whawhiawhianga lo tātua tunu. Ia, e pe ono tō whaingoa ina ai, ia o le aitu lau i loa lo tātou. Nei vaenga i o tapena iai, le tātou tunu mō le aso ma wha moe a tai au, ia o tūranga la nā. Ia le nā fo i la ua a watu vaenga whaona pō nei e whaingofie ai ia te oe, ia on momoli mai lau Suasua ia la i le Cash App, ia po le Vemo, ia ma le sellers naua tu inatu, ia o ngā whia lava e whaingofie ia te oe, ia po le Vemo, po le Cash App, ia o tūranga ana, ia ua mātu tapena iai, ina ia whaingofie o na whatino lea au nanga. Ia pe ia o na tau mawhai atu, o le afuanga o nei mea uma, ia o le fia lango, o le Fast Supporter Group USA e te nane foi o le ni ala leo ia mo le tau mawhai atu o le pati o le whatutua i le atua sa mo o tasi po le Fast Party ia mo se lavea inga o lo tātua tunuu ia mai to atu ngā ua le liu iai ia le whatem karasi ia ao tātua taitai ua iai ia a tono o le whaingofia le nā Helen le nā ua maua mai ia ma le lau te lenga la whai o le atunu o le a maua mai le maenga ia pe o na mātou tau mwhai iai wai o le tui manua tū moe ale tālo whalawa Malolo soi fua Manuia whaaftai le whaatasi mai le ngata lea o le whawhiroa i atu i le whaatasi mai le whionga a Sengalue sie ni kena ia whaaftai lava ia o le nāla ua ma ua le mai le whaafhianga Sengalue le whaasilsilanga ia a tonu o le a whaingofia ai o na whaatino le vaenga ia pe a whai o i lava ua mū le loto i le fia la veai manatua o le a lava e te au iai
o le lava se vaenga se leni o le e fitai tunga iai mai ngā patia i la soa tai au o lau lave ina le nā o tātou tunu. Tātou avea le nā upu. E wha upu ai ia le manatu ma le fuatau lunga o le wha moe moe lea o le wha tuatua i le tua o sa mo o tasi. Maona taitai e pe ona sila fia. Ia le taitai po le presidente o le pati ia o le sunga i le la auli o le maletoa. Ia o lona sui. Ia o le fitalenga ia o lo fitiva ai. E whaatasi e ma le whailau tusi. Ia o le whaipule wha o lioli mai tale aula. Ia o le fitalenga ia wa au au. Ia o le se i whaipo le se tala o hana pe o le se tūlanga i eile pe paul lena e te sau no i ai. Ia ai o lo ina ia nei e whaia tonu ia o le whelongona ia tua. Ia ai mo le wha moe moe la le asoa tai au. Ia o tūlanga lava a tonu o tō sila fia uma lau tō whaafonga a whai fo e leo ia se malama tele i nā. Ia a tonu o le nai e au tō devices i telefoni ia tablets o lungo o au tō computers po laptops ia le ano i fo o clips ia e pe ona post ma live mai lo tātou tunu i teime o mawai o lo i ai le lisi o whaipule lava ia i la tau o lo o whaao lioli mo le whainga pālota ia a tonu o le nai sila fia ia seisi fo i o lo ainga o lo wha moe moe le tūlanga lea e ta mo e le whainga pālota ia ona fua mai lea iai a whapea o lo o e alofa nau ta iai ma iai u ma iau ma whafu tatu sia ia Manuia le wha moe siu tau songa le e ta mo e mai le pa ia o lea lava se foa se vaenga se leni o lea wha o Sofia i le nganga pa ia o le tua ia o lo finangalo e te foa i mai sina monoi mea o lau tuunga oa ia iai fo i sesi o le amanatu o le amatua i sa whaoti ai le utu whai mea o ina i au au ia o le nganga lava ina ia la veai o le upune na o le alava le se leni o le au iai o lau la veai le na o sina Suasua na mai ate o e la veai ina i o tatu tangata ia o lea ua tūlai mai le tātou temi sifuru moreo no minute te ai nei le tūlai ono ia tātou pea nei tātou pesenga ia e whaanofongo fia i langona ia i teinane foi ia o le toe fatua i o le seisi tapo le mawhauwhaunga li i saipani ia ma o tau ata mamai i le whaingo mawhauwhaunga e ala i musika usi mare whawha.
tasi mai le sao ka apito ua tula I mai sanga I ane ai o le tai le sao ka apito ua tula I mai sanga I ane ai o le tai Walu pepene le tau manu ula malo afua ua maua le anga vau safa alele pei ai o ni pizza pizza o le nei taua tumu ama pule o no whawheta I lau pule lea wata oso ai ngā I le taito o le fua Samoa ua pia sa o loto ai ngā I le taito o le fua Samoa ua pia sa o loto Ia ole na lava e mori atu o wala tu fa pes pesenga fo ia pe pes so filoi songa ia mauto tasi aswao ia ma de vi ile na o le fast party ia pe on tu ina tu o wala tu fita fa fon mai luas forma de 2 minute te e nei le tu lai ono ia e moni le ia le fa linga fo ia songa ia mako e le ia e nisi fo yo pes pesenga ia e matua I a vau wai le alu le po le alama le tua ngā luenga o lo whenga iai ia ma lia ma le lei le whaafonga anga i le musika ia o le tau ngā whitaui nā o le li onga o le whalainga o le prankeke ia malo whaaftai o tūlanga e pe o na tau ma fai pe longo pui le ia tu le winga o fa moi le aso tai au ma fa lau tele ia le na ma mai ia vai ngai pe ona te pena iai o le cash app o le nala o iai o le fai longa ta la vania painto ia o le sales pe ona iai ia o le na wa vatu le swafa foi o le receiver ia fa tasi ma la numela ia tonu la toi o le Venmo ia o
tau te pena mai ia se sa ili mai ia fuafuanga fo ia le whailau tusi ia ma le tutupe o le Far Supporter Group USA ia o ila uane na o lo tauteia le maenga ia o le atono o le whaua maua o hana lo finangalo ia i le mātou atu o le whionga whaatonu ia o le atau mawhai iai po o le asa lantou fuafuanga mo le vaenga i le peipa o le pei o na e whaalia ai e pei lau tūranga na ia i la soa taiao ono i le taiao a taiao ia e amatai na o le tātou tunu ia o whainga mea lava no tātou tunu ia e amata lava i le tātou whainga lotu o uma foi ona tapena ia songa foi fai fe au ia mo le fa moi le aso tai au tātou te tuku ai le tua ia fuafuanga uma malava singa ia e pei ona fa moi na le tangata ia a mai alola ia whainga lotu lea ia ona a matalole o le tātou porkalame le fuafuanga la ia e whaiana i porkalame ia manai vaenga e tala noa iai o nei musika e tu atu o wala tu whaafonga anga ia ma whaatalitali lava le wala au mai le telefoni e whailo mai lau fisoswani ia i se vaenga wa e manatu o se la vea i molu tātu o tunu ia ma whaasolsolo ia whapena ia se ia o i lea auli ia e whianga ia i mwhawhianga ia pe ona ua whaalau ilo atu ia nisi fo i o tamali i fo ia pe whaupuina i le ngangana masani o tamamatutua o whawhianga me se lava i le vaenga o musika ia e tenane fo i o le vaenga o whaleaitu ia pe ona te pena maila ia i le whianga ia whanana Jerome Gray ia malesunga ia le whionga ia loli peni amina ia whatasia ila ma le tātou waitu lau iloa ia le whatalainga ia ta vā mali i pe telo pe ia e pei ona fuafuaina i le aso atai au ia ona i porkalame na ia ona whaawawa ia lea se ia pa ia le tūla e sifuru ma le tasi i le pō ia ai le tāpunia la ia tūlanga ia ele mwhailawa ona o mātou tu ua le ao lau tō whoai mō se isi aso e whaasilsila lo ia atuai le ai le i tāpunia i se whainga lotu fo i le wha moe le aso i le aso atai au ia e urua i fufonga lo tō pa ia ma lo tō mamaru tā whaasilsila atu ia se vaenga se leni fo i o mwhai ona ta pena whaavave iai se whaau popo ia ona outou fufonga fo i lea ao lau tō whoa i pe ona iai ia tonu la le ua maua le mai ia Helen ia tūlanga e pe ona whaasilsila atu ia ma tuina atu ilunga ia ua le nofo silafia i lo tātu o tunu o tūlanga lana le mawhai au na o mātou tuua e whaapea ia le pa ia o le atunu ia o le pō atai au po le pō le vai aso lea ia o le au tū fofonga i le ao lau tū whainga taulanga ia po le ao lau tū foai ia manu tū angalelei ia ele ai o le ale whapena tau mawhai lava i na ia mamoli na atu, matau i na atu le pō atai au ia le tūlanga e pi ona o tau ao ai le seleni pa ia ma le seleni mamala ia ai le tāpuni alo ia le wha moe le pō atai au tūlanga na ai
e pe ona o tau mawhai e watu se Suasua ia i upu fo i o le tātou ngangana wa o leisi le mea sina tātou e le tātou wanganu leisi le vaenga o tofi o tātou ma tātou mea sina o le tātou ngangana e pise i ua paru whaasapa sui o le fia kau mawhai seisi e tūlanga na o le upu ai o le au le lei e ave i le ali au le lei o le upu e ave i le tama loa o ai ale toia ina o toia ina ia o le au le leia o le nai te au le leia ali e ui ai no umatua fo tausanga o lo soifua le ngai ke au le leia o le la le leila ia e ave le tupa o tamaita le tupa o tina le tupa o tina ma tamaita ia le whangaina na upu aso nei, soli. E se le au le lei o silo makua lale. E le o le nā lau o whea vea ia. I le sol whanua ma le ta wale so whanua. Vāne o le whawhanga sa mo. E pe o sina Suasua ni atu nai tūranga na. Mana tua fo wa umma na aisa mea umma. Wa umma na tu matamanga mea umma o tātou tofi. Ia. E o fo ila i upo o ngangana. Uma ona whaata oto, uma ona whaata atia le upo e alu i lea, ma le upo e alu i sasae, ma le upo e alu i sisifo. Ia e ona o le tele fo o swinga i ni ona pou. Ia pe o susu ia e fo e a whapena. Ia ai o winga na o le tautua lo whare warese o le siu whonga le taia fau. E le o se a o ao, po se a o ai. Ia a o le fau ma le toi longo, tau longo atu. Ia, ma to e tau mawhai na ia manatu atu i lau tau sila fia ina ia ta oto pea i lango tonu ia e o foi le nā upu le isi le nā upu lango tonu o to tele ae e ta te whaalongo iai o le langa tonu o ta oto i langa tonu ia e lei foi se naunga e whaapea o i nei se sao pe tonu i nei a o se i la ia ai e mafua fo ona o mātou tau mawhai atu e whau atu ma to e whaamanatu atu ona o loo ia i mātou ia ia vaenga e tapena ai ia pine whaamau ia e lango ina ai e manatu o le upu le o le lango tonu e maua mai le whaatinoina o le whaiva o le tautua e mai se lava ia se sao se tamali i o le a nga ia i e whau ia po se sa fo i o se Afioga whaunga o se fautasi e pei se ila o upuna e maua mai le whaiva o le ainga, o le eisi ainga angai o le tātua tunu. O le ainga le nā ua whaingoina o le ainga tāwaa. O le whaalangina la o le ainga tāwaa. O le Afioga i le si alafia ma le pai o le ainga sarevaiolo. Ia e ese a le whaalangina o le tufunga faufali. Ese le whaalangina o le tufunga tāpea. Ese le whaalangina e ave i le tufunga tāwaa. Po le tufunga e whaia le waa. Fionga le sisi alafia ma le pai o le ainga sarevaiolo. Ia. E wa uma voi ona utau tarangia ia vaenga. Ai pe faulinga mai la. O le whaatinonga la. O le ngā luenga le sisi alafia ma le ainga sarevaiolo. E maua tonu ia le upu le o lango tonu. Le anga va pe o le waa e tai uta i le vau. Ai o le teimi e o le a ave i tai. E mantua la. E le imango le la au. Le anga e tā nea le la au tā i fua i lalo le la au o la e mata. Ia e tofi fo i la le liu o le va o la e mata se i o ina umatu. Ia ona whaapea lea. E le eise va e tā umaiuta. Le anga e a toso mai. Ia ona a whaapea a tā umaiuta le va. Ia o taua una mani finifi le tino le va. Ai te tau na tu usi na isi vaenga e wha umai tai i le aimata whawhali.
ina ia whaingofia i o na a moa tu na nga i sami. Ai toso mai la. O le tosonga mai la ma le tū le inga mai tai. E avane ni o ngā la au, ai mese ala au vai. E pei o moso oi, ia e tau le maua ni vai uta i le vau. E pei e tele moso oi. Ia ua whai ei la mea nā e ngā e tau o lango. A ta oto la le vai lungo o lango. Mau ai la le upule nā. Ua ta oto i lango tonu. Ia ta oto ai lango tonu le whata tianga o le vaa o na tūlei lo lea. Alu le tūlei inga ia ua umal ia o le whaiwale nā e kā momo e isi e amo ia ma whaasol sola si ia tau ai le ai. O le mafuanga foi lana nā e mau ai la ia le vaenga o le ingoa o le sale vai yolo. Le anga e po fea e ta aile la au. E tau mawhaia e toso anga ili se mea o yese vai. Ona pōna e le aini ni toi o tau nu atu i le atunu. Ia, e whao ngā le afi. E tau wha amu oi. Ia na maturo le o maa tala. Ia maolo oi. Maasu i le vai. Sa le vai yolo. O le sala. Ia pia o ainga uma. A whapela o loo ingoa o turi. Ia, mo to tele ala so au ainga. Ia na whapea mai le o upua le anga le ainga ko kele o le ainga la o sa kuria li. Ia, le sala nai mua. E pe ia ona sila fia. A vea le upul nai e whaatino ai. Ia, ona o ngā luanga lana e susunu ia vaenga o ai le ieni toi. Ia na watu leo ma e olo. Ma suasua tula vai ia. Ina ia awane i mū le anga le wa. Ma whaingo fia i voila. O na tafi esele. Le tele anga ma le mala e mau i tutonu. O le fiti ai o pefo la. Ia tono o tau wavala mai lo tau whafong. A toso la le wa itai. E toso i la auna. O ringola o la auna. O ngā la au te telena. O lango. Ia na iei leo le wha moe moe. Ia tosoa, ia ta oto ale maa i tu tonu o le lango. Ia, e whai ngofia i fo ina, alu le. Ia, na maua leo le upule na, o ta oto i lango tonu. A wha o ngala, o se wha moe ua tino ma tau nuu le lei, ua ta oto le lei sona taunu unga, ma sona i unga le lei. O le wha o ngangala nina. O le ua ta oto i lango tonu, le wha moe pe o na tua tuai, le tua i te talo, i le aso ma le aso. A wae whiu lava, e sa ili po ngā whio le whaiva tau tua. Ia, a fo e wha ngā tele ai le upule na o le langa. Se vanga nāla, o aina la ngā ia le ngā ruenga lea. O upu mau tua nā to ina. O aina la ngā, o lona winga, o aina na whaia le tonu, o aina amata. O to a maua leo le winga o le upule na o le langa. Ia pe o upu ai masani ai, a wale langa le maalanga e utia e le lota o le langa. To a e se fo ina le winga e wha winga ina i le upulanga. O hana utanga vaia taunga tāle tau le lea police chief ma wha tonu pai Saya Frank. Ia tonu se pese mo le manao. Danny, please, there's a song request there. Okay, thanks. Tamauli, moni lei ua tele ina nunumi whatasi o nisi ua se ai le la le lei ma le lau le lei. Le isi le nā upu. Ia, mana tua fo i le whaafong anga le antunu. E mawhai fo ona avele upu le nā o le lau le lei. Ia, i se taumawhatanga. Ua maa o ona. Ia, ona iei leo le upu le nā o le lau le lei. O le isi fo i vaenga. Ia, o se no fuanga. E alu lava se tā whaonga i uta le vau. Ai te iau tātou tau atu i se
i se no fuanga na e fōringa mai le e mauai lisi upule na o le tūla. Ia, e mafola, e le se la au tele o lai, ai na o le fue ape ni nai vau e, ia e mawhai whaona o tātou tā ua e, so le, ke ia ua loko i le ngi lau le lei i tonu o le vau matuari. E isi le na vaenga e maua mai le upule na o le lau le lei. Ia, o na pou ma vai, ia tele ai na whaongai lau whao, ia po lau whai. Ia, e whaongai le sua vai palusami. Ua kukuring ka mai ke oko maingi i lau whai lau le lei o le sua vai kai au. O lona winga, o lau whai e le masai sai, o lau whai lau tele, ia, e ofu ai le palusami. Ia, ai, o le isi la winga o le lau le lei, ia, whaaftai le atua, o le ua tino mailo na alofa, ia, le ua tātou whailoa i le soifua Manuia, ma le soifua lau le lei, e whai mai isi o le soifua la le lei, ia, o le lau le lei, o lona winga, o ta oto i lau mātango fie, ia, o le lau, e tele o na winga e whaalau tele ai le lau, o lona winga, e le se upu iti le lau, o se upu e malu ai se mea, e lau tele, ina ia ofiti ai mai le, i se mea po le asa o le la, ia po timunga, e mafu ai, o na maua le amatanga o le upu, o le lau le lei, o lona winga, o le lei, mātango fie, ma longo le lei le mātau. Whauwinga ina upu, ai whaaftai le fisosan mai ta mauli. Nikola ulu o la metala o eftalai whaapele tātou aiti. A whaapea ua misi na lafo atu se sene ina ua whanga saoloa au i le teine la le lei o le siu pusi. Ana rosa molio o loo kaseni. Ia matango fie fo i le natu langa niko. Ia ai o le a whailoa i fo i la ia i la toi Samoa ia awa e iei fo i nisi Samoa o le a whapenao na mole tautinga ina e lafo mai nei o nei e te le a le ati o le currency i vaenga na ai pe e whapena se langona o i lava o le a o tātua tunu o le a excuse me o le a whapena ia e te tauao na iei foi se tātou komiti Samoa ia e whaamao popole tūlanga. Ai whaaftai niko, mātango fia foi le na mako muangu tuti a whaamole mole lau sunga pe maua se ava no lata pese tusi mai pe a tau nuu i lau ainga. O lo usuina ia o ka fiolai. Mako ea ua tau pole o le amalanga ia lau pele, po lau tia, po lau taling, po lau hani. Ia o le whahinga le na o langona. Wai ta pena lo se malanga e pe kake musu fo ile e kake leo kele ke ola longa mai ka maiki mangisi. Ka soa kuale ka e pe ia o lae le se me fo o whaia. Wai onge ngalo onge ele kusi mai pe ka ngui o wairo. O tūranga le ala o le a whapena na whaia li mako malo e se fo le matango fio le vaenga wa e wha manatu mai. O hana matautia ele ese mai le la le lei, ese le lau le lei so e fuoina, wha mole mole. Ia atono pe o tau whetau i eisi, o wha malama lena, po o tau maua i se tali o lau wha fesili o hana. O le mea ia e ta oto mailo na matango fie. Ia, e peise ia o upua ia ave i fōringo tangata, ai ona o se mea ua mātango fie le vainga. E mafuai foi ona o tātou a vea iai, e se le la le lei o le whaiteua a 99 le nei aso sa. Ia ai, olo ia upu e whetau iai o le mānaia, mātango fie. Ai pe o le la le lei aia ma le au le lei, o fōringa o le tangata na whaia le atua.
A le lau le leipe o lena tau mawhai atu ai o hana ia. A tonu po o tau i wha maria i nai le whina ngalo. O hana wha pea ika ese le lau le lei, ese le la le lei. I oe. Tau i eisi na vala lai titi. E pe o le la le lei a ia o fōringa. A le lau le lei. Ia o ni vaenga fo i o le whatinonga o le soifua mareola. Ai e le mawhai ona e whapea atu o hana. Ia o sia o granddaughter na maliwatu nei o le lau le lei. Ia a tonu la e fte na i nā langona. E pe ia e whapea nase vai vai. E whawhailoa e atu langang whaaloalo le whatasimai o whtalainga ia whata imo Teresa o lele putau Malolo soifo Manuia. Ia whaftai tele lava i le whatasimai, whaftai fo i le whawhailoa i mai. Ia o le lau le leia, ia na masani ai le whaalongo e ave i le maia ai o le mae ai o le tausaminga whaftai. Ia i oe. E pe ia ona tau mwhai atu le teimi ai le teimi umawai o se tau mawhatanga o se ainga. Ua uma ma ua maa ona. Ia o le isi le nā winga mātango fio o le lau le lei. Le ua mātau atu ua ma e na palinga au i le taringo le sua ma ua lau le lei fo i le tau mawhatanga pa i o le kalisia. I o le nā. Ua maa ua tonu mai a o hana ai whaftai. Ia o le a tu atu lola le pese lea. Ia e pe ona o lua i tālo sanga ma iai ua ngalo atu e tau le. Ia ai usi mari whafonga. Ia o le ne o le amuri. O kama le mangu e whawhanga i fungo la an. Au kama e whawhanga i upo mkala. Ma ia e manga kua le meni ngei. Sili uska. Ngai lole ngā o le mambo e po. Lele ya nei nuti lili
Iai e whalele, iai e mai tau ina o le anga. O le alo i tau mawhaia e maloina. Si le tawilo a tamato sala e peola le atala. Ia, atonu o le nā ua longo maua mai le whaafonga anga, e wha marurua tua le sui na talo sanga mai le pese leo, ia ona ua televave fo ile anga i lunga le computer o sawa le aru lunga, ia o le maua le iai, ai atonu o le nā lawa ua e whaafonga mai le pese, ia ma whaamalia i nai le fina ngalo. O le ua toiva minute o na tale o le tūlai fitu, ia, ai whawhiloa e atu i si o tō whine le mafuta mai au ki lani. Tālo whalawa pola, malo, lau lava le soifua. Ia, le ua e whiloa i mai. Wha le maua le atu le isi vaenga le o lau whiloa i mai. Ma na ia le sa a lau tama, e sili lava le siva tio. Le alofa mo, ia, ia. Whaftai tele a te pora. Nikola ulu fa mole lama chief ola le se senga o le umuru au ma le umpalu sami maliu woti fai atu ai fo ia lele ole a tau fai atu se taimi ai pe o tūranga ia na e sau no i niko i le taimi o mawai i le whatino ina o lau fōa i e te la vea i ai mō lo tātu o tunu ma e Suasua ai le pati e pauale me tāua o le whaai loa mai o le au whaai a wale o le a whaatasi mai tai au ia le Afioga fo i le whai lau tusi lau tongia a le pati le whitalainga ia wa au ia whaatasi ai la ma si au tausonga le sunga ia muripola ana rosa ale morio o la ua nao sui o le pati o le a whaatasi mai ma tātou i le taimi o le porkalame ia e awao na whemori maua i le anga o le nei wha moe moe o le wha moe moe mo se Suasua mo i lātou i Samoa e na ia lava i eisi na vaenga a au i ai lātou i ngā luenga ma le taungata ai o le wha moe moe le anga e le mwhaiona o tātou whatu saria le tātou pāti whatu atau a mata nei e le aini oa ia ma le pāti wa loa na tūla i mai le foe o le te ingo le tātou malo ua makua i makele i a lako oa whaafonga fo ina o tātou maua la tau tufanga oa i si taimele i mamau atu o le neila fo i tausanga o le mafu angana na o le whawhatu o ni wha moe moenga wha pēnā e pe o nā e ai le manatu i le si ufonga le tai ofo wha atasi ai ma le wha supporter group USA i le porkalame la leo la fofua i tai au ia a o sui la i o le pāti o le a wha atasi mai ia e la tau te moli mawina le wha tinoina o le vaenga
E le whapela e whaatasi mai o na iei leo se whaatalitanoanga e pe o na masani ai interviews wa oma. E le pauale vaenga i whaatasi i manino la lātou whaafofonga mai. I leo whainga o le seleni. Ia, ma le vaenga o le aanga iei le unga o le whaamoemoe. O tūranga lana e pe o na iei si vaenga lea e mafuai o na whaatasi mai. Ia, wa o te manatu e te tau wha ona longo maua mai e a inga i Samoa le nei whaamoemoe. Ia ona ala ne fo i lea o le lātou fo i whesoasoani la veai. Ia mō le pāti e le ngata e whesoasoani i le pāti ina ia mawhai o na tino mai la lātou whaamoemoe e la veai ai le pupuanga o Samoa olo ia. Ia ai whaaftai mō le vaenga lea. Helen o lo whape mai whaamole sui whaina e fia maua le info o sitei o lo tina a inga multalo mai sa napu lai tamoe. Fia momole atu eise fsoswani nei pisi o i le aso tae au whaamole pe mawhai la ona se ita mai le ana le se no oe. Ia, pai puni alava e vi ia i le atua malona alofa. Ia, whaamalosi mai lau giving tomorrow talo whai. Thank you very much, sis. Ia. O le lei o le awhape nā. Ma watu le tali o le umuru au ma le umpalsami. Ia, ma le umare oti. Ia pe a umare sia tātou request lea, sound request lea na so mai. Ia usi mai lola whaafonga. Setu
Ia. O le ua tūlai mai tātou teimi wa tātonu nei le tūlai fitu. E oi. Toi whawhiloa im whatalo whātu le pai o le atunu. Ma futa ma whatasi mai le porkalame ale si whonga le tai whau tau tuaina lau tau pa ia malu tu mamalu i le nia so wharaile. Wa iei New Zealand ma Australia ma Samoa i lau tau whaulonga o le aso tō nai. Ia o tau walunga le nei o ngā ruenga mwhi au ia te utau i le nei vai aso e pe on whasaparia. Ai o le o toi ta pena atu le analese anoa oi. Ia pe on tālo sanga ma iei Helen. Ia ai o le fo ila o toi to ia fo i nei le isi song request. Ia te mai tai o Teresa o le le putau. Ia, o le ata pena fo ia le tātou IT. Ai mō se vai vai le si ufonga o le tai o fau. E tu sai o le whaafisili Niko. E se senga o le umuru au, ma le umpalsami. I oi, e pe e fōlinga mai. Ia, whaatasi e lama le maliu ma le oti. E le eise e se senga. O le mea la mai tasi. Ai ona o le ese o ingoa e pe ona o tātou whaonga ina, e whaingoa ina. A tono ina e tau ta oto mai ai ua iesina ese senga. A le memonia o le urupo, o le urupo. Pe ai e suenga ma le whaalongo. E pe ona matawina i maua au mātutua. E le aise mengo se o muru au. Na iai i ona po mawai. E pe whatoa maua le upuru au. I le tūlanga le nae i laulu au po o lau talo. E masani o na whai e le palusami. Pe a le uma o na whaonga ina e ofu. Ofu e se lu au po se palusami. Ona a fifi fatasi le i se lau whai lau le lei po se lau whao lau le lei. Ai whai le lu. E pisa whaonga ina e o tātou tangata i ona po mawai. O le palusami. Ilo na upwhalo alo. O le oto ma le sau. Ai pe i e wa. O suia i fo i mea i na ua anga i mai lava le talu fau. Ai o le upu palusami. Mantua foi tātou e le ni masima i ona po mawai. Te le atala o le atunu, tātou te mawai. O le suasami lava sa te le nfa o ngaina e whai ea la tu tau mafa. Wha vela ea la tu tau mafa. E wha pena foi la i le wha o ngaina o le foi tau mafa le atunu. O e wha o ngaina ai ia le lau moe po le lau lona luane o le talo. A mise lama i le lau vai. Ia, o inisia lau vai e tolua ia lau lu au i lalo i fo le lau moe whaonga. Ia. Ai, e whaonga i lalo sua sami e tau sui ai ia le pepe. E tau wha ona. Ona, ia i leo o le sua vai pālo sami. A le upa aloa ia o le palusami na iei ona po mawai. O le oto ma le sau. Ai una ua sui fo i la sanga o au ngā tupulanga. Ia ona, na te ia le ua maua le upuluna o le luau. O le whaavela ina la o le lu lea pe atu toe mai le ofuina o palusami. E whaavela i le pepe ma le maa asa e pe e sa whaonga ina tono o le umete le tānoa whai me ai. E pe e whaausi e fo le nale i le pepe. Ia ma whaavela ia toi whaamawhana ia le lū lea. E te lea la ina lavi la vea ia le lū ma le pepe. I le au o le o se lapa o le niu
le o sila fia fo ia me fa nga e a fo e o mai ele ma asa e le ngata o le toloina o le niu o le fa ausi ia a o le toloina fo o le niu o le piasua fa pena fo ilale e pe la na o le au lale na o le lapa le tu ai tonu le ma asa ona te ia ole ua mau ai le upu atona o le lu au o le lu o la ua to ai le au o le ia mwhai lama o te ia o whaonga ina i le taunga o le suavai lea nanga pe whapena e tu matamanga mai ai au ngā tupulanga ia mai whai lae o mai nei au ngā tupulanga tātou o le laulelei o whaai ngā i fōringa o le tangata e se le laulelei o e whapea ta i teile i whapena o na ole o maua tu whinanga le pe o na mai o visu iai i lea tupulanga mole pa wala le tātou tofi e whai o le tau toe avatu nai upe whawhautua ai e toe whaatonu ai nai vaenga i o pisa i ole tu taringa tu ngutu mai le nā o mea mai le vavau ai whaafitai tele a niko o le ue fsiringi le vaenga lea la nge pia ngalo ana i mela iti o lata whaalongo i upu tu ngutu ma tu taringa mai o na po mawai o le suavai ai o le suavai palsami ia ona e mafua mai e pia palu le sami le wha ona ia ai o le mafuanga na o le tala noa mai ale au mātutua i teimi fo i fotoa tutupu ane ai i le ola tautua ia o si fisosoane atu lea i le luau ma le palusami o le mareo oti ona ua paua o upu o le tātou ngangana na whawhatu e au tātou au ngā tamā tātou a vea le oti ia peo se upu lata mai le ia tātou e fe koi lore longo i le po o le whaife au a lai momo i po le hoki fo i oi ai pia o le maliu o le whaaloalo lea ia e pia ngata mai nā ele i se i loa vai o le si ufonga le tai o fauma le sa afio le Fai'oa se vanga nā i la ua ia ina i nisi vaenga o i nā niko se o le tātou whaiva e whautele le tātou ngāruenga a o ieisi na me mautu atu ina te tala mai uso mara nganga whaaloalo le tātou ngāruenga e whautele e whawhailoa e atu i le whaatasi mai o Tusi Brown le fo i lau Manuia mai i leanga le lei o le atua i nā tusai o le nei weekend e whawhailoa e atu i a Kim Mills Manuia greetings from Monterey, California mātango fiel por kalame whawhtai upu ohana au tanga vaia upu whaaloalo ia atono o le nā ai pe ia o le upu whaaloalo a ia o le suavai palusami ia e pe ona o le ua ta oto mai o pe ua upu whaaloalo le palusami ia le a whaina me ue eisu inga nei ona po ia o le upu a ia e pe ia alo ia le iai o le oto ma le sau ai longa nga whaia e niko se poka i la aso ia o le isi lea upu o le poka ia si o tātou ma fau po ngā whea tonu fo ia e oso mai e lea upu o le poka ia ai whaaftai mo manatu e whaasoa mai o hana ma au tanga vaia o le te tai sao pea o le ngangana sao i se tangata e tautala mai pe e whaafa le tautala a whai e tala no se mai tala no se atu fo ma taita la tau ulona winga o e o se ai lava mana ia le toi wha manatu chief i oe o manatu ai ia le tāpe nanga le isi whaife au o le ālue wala awina e le nu o le ālue ngalue ai a le whaife au fōla le la tāpe na i o e māsani le whaife au sai o mua le nu le la ia o na whailoa i lo leo whaife au ia o le whaife au tuai ma le whaife au fōu no whai atu lo leo le whesire le whaife au fōu le whaife au tuai e ale ngia mi o re ngu sa e ai
Lange o ule la utapena la wala tu le no ule la. Fai mai le tala la fai fe autu ai. Anu ia. Ele le yaro wo ia. Ai lua koe afa mai afa foi. Le la wo mana tu ai le tala le au hana. A le tau tala sa afa tu le tala no al tang. Afa foi kai. Ia a tonu fo ia le leile manatu. Ia e o fa fetai ala le tau fa ai unga lo fina ngalo. Ia awa afa la fa pe o lona winga le tau nu unga le tatu ngana ma le vaenga le tatu tofi ma tatu mesina o lona winga la aru fa ia i tupulanga fai mai ma tupulanga fau le tunu aya e fa fonga atu o hana o lai afa mai ia awole sona ave ese me salwai lona afa ai salo mali na yu manatu e fa ali ai ai awole salo i said what fa io fai mari ia le la ole a so i lo Malaysia tato pese mo le manao ia pe ona tapena wal fina ngalo Helen
ia a manatu vai lai upu ia ana le se noa oe o te le lai loa to fata to mo le fa winga ino fa lau tele ai ia tato o pe ie le fa lau tele ngale ale puni ala va le lau to mal tato te mi se fu mo le no minute te nei le tu la fitu ai fa tasi mai lo si to fine lo papalo lo ta lo fa le tua ma lo le soifua Manuia tato vi e pele tua i lana fo ai o le soifua e lenga te lea ia o ana mea alofa awala ese tausi ai le soifua ia so mato wola vai lea o tato feiloa ia i le fia ia tu maupea lo tou la le lei ia ai te nane foi o le soifua lau le lei e pe ona fo ia tu pele tua i le aso ma le aso fa style fa tsimai fa style sa no fa feiloa i mai oi fa te le fa ta emo e tu sai oi mai kai le o hana mo na finanga lo fa ya o hana le anga ata tu serious ke le fo ise mea ia o te ia wa atono ia se mea o le amisi ai ia le fa ya makure mai ia ni nai fa ta muna e kau fa mangeso le kiki ke ale sorry mele mango misi ai fa o hana ta ua fo i le pitola aule te vane mai malo fa Nicola ulu mo le talinga e fa longo mo le mat o sorry ia fa ko le mai ia wale fa se tongi e ma fai la on tongi le tato o mafuta i le iko o ia wika fiola pali maita ia wale le ola tapena le fa mo niko mako moangu titi a kako pau sa ole le lava lona winga a o fa afa ai le fa soa lona winga ole ata to wo fa ia fa tai mako le na we so ni mai ia i le o winga o sau noanga o hana se le fa pata o manatu e pe ona o tala no atu ale ai fo ila ia le au fa paka ia isi kan e alua te ia wai se me misi ai le lei foi lana ku le e o singa pangu aka e te ia o manatu ai malisi me ia ona kako kilo akule le melenga ave mo ale ai o le pe o pula kikia ai faftai lo to finangalo fa so mai matango fiel tato fa fale tui le nei fiafi ia o tato wala ia i le malolo ia viafi ia i mato i nei Long Beach ua fata smile sunga tu sa mau Malolo so fo Manuia fata talo fai ia e se fo le matau tio fa alinga ye tutupu i nei le COVID-19 e matau tia e matua matau tia le fo ila wa le mai o le woilunga o le YouTube ia talo se e mo inga i mea o le wingo la utala ia talo si ia one moi ai ioi o lo fa pena o se masi asitele le nia tunu le fa tino ai o le vaenga e ala ile na fanga palota ia ai ona ua usunga fa le tu ina nau a manatu ia i mea ia tutupu i whale mele ese ia mawai wha mtalanga nei. E le mafua atu i tangata lurue. Ona ua iai nisi e pawa atu. Ua iai nisi wala to fia u mia le mana. Ia ona wha tonu mai lo leo lalo. I awala se ne awala mata tupa ma le mata ngai le fia silsila i ele tato tua. Ia o lo talia pea. O lo talia pea le vaenga. Ai whaaftai. O leo le aso so o ilola Malaysia tato song request. Ia e pei on talo sangaina po fata ia imo. Ia.
right away. If you come, baby, I will be the one that you need, the one that you see in all your dreams. And I will treat you like a queen if I could be your king. Girl, you know it's been so long, I've been loving you so strong. I feel like reggae, reggae with you tonight. But touch your body, kiss your lips, feel your heart with a reggae beat. Honey, I'm gonna make you feel alright. If you wanna know the truth, let me tell you something true. We're just rocking, rocking reggae tonight. And baby, don't you ever stop. Reggae party's getting hot. Honey, I love you when I feel alright. Boy, I've got you on my mind when I see in the skies the blue of your eyes. Babe, I wanna hold you tight to the morning light. Yeah, yeah. Take my heart and take my soul. Please let me know if you love me so. Everything will work out fine. Just sing along with me. Boy, you know it's been so long, I've been loving you so strong. I feel like reggae, reggae with you tonight. Touch your body, kiss your lips, feel your heart with the reggae beat. Honey, I love you when I feel alright. If you wanna know the truth, let me tell you something true. We're just rockin', rockin' reggae so right. Baby, don't you ever stop. Reggae party's getting hot. Honey, I love you when I feel alright. Ia, mana ia fo inai nai whātunga whaareke nā tātou te toi lūrū lai titi ai, awale lui lui ai lūrū, i oe. Awa masalo, le isi le nai whai ale kuka matofo, ia le tuai ngā tofo fo i le tofo se sipuni, ia pio ngai wa kofo le pou, ia, whai ala le kuka. Sa eu le ngā o le pankeke. Ia, a waro na winga o le whalai pankeke o le ngā upo o se furuongo pankeke ngā wa iai. Ai whai alama lia lia i mai le ruru. Ia, e te ia ua mātua ia mana ngā o le nana. Tofo le kuka o le fiafia le kau se sami uma le ainga. Lua se furu ma le 5 minute te ainili tūlai fitu. O tūranga nā o le tātou a fiafi ma le whaasolsolonga o tātou porkalambi. O lo o tau mwhaifo i o lo fso tai mai pēa i mautofi o le tātou fast party i Samoa. I pi fōringa mai e leo avanoa i le fo ina schedule mo le asole nei i ai o lo tau whai atu. Fo i fso tai inga manisi fo i o lo o stand pai ai i ma o lo o pe wao ngā fo ia i lātou. Ia la lātou whare tui o lo ia i le teimile nei ta pena pēa. Masanga ta pena pēa le whae moe moe. Ia pe fōringa mai wa ainga ia e tasi i le vaenga. Fo i pora no fuanga o tapu vai a au whaatasi ai lātou. Ia ai e whawheiloa e atu le whaatasi mai o puna o ali i whetū lima kopelani tālo whalawa. Malolo soi fō Manuia.
ia fa mo le lama lau fionga su foina mo li atu o lo faanga mo te o lau mua tupu fai malo le se misi fau lalo a loma and hiva ma le whanau Christina ma le to'olua ma le whanau I San Francisco USA fa Manuia atu fo I le aso soifua fai malo le fau lalo aso fa Novema luas fulu alo fatele atu a loma tupu susitina ma le whanau whapea se uso ia fetulima ko pelani sini Australia ia o le awha pena na whaipu na wali ia ma le nganga maualunga o lo o whaafonga mai nisi o siu a ngā li I San Francisco e whaiasi ma mao te leo o le nofuanga o lo mato iai ia ma San Francisco a whapea e whetau le pisi le awala ia e pe a ma le wha I le lima I tūla e drive iai ai a pisi la ia o lunga tō tembina ai asi mamau ai o le nganga mau o lunga ia iai se si o siau a inga li e pe ona alofa mai iai e whaafonga mai ai e le tu ua o le a wha leo pea alofa anga ia ma wha manuianga o aso soifua e pe ona e saunua iai puna wari ia le fo ila ua ma ua mai lisi sang request le ali ia le atua pai tui eri tuala ia o le a whai malia tua tātou pe senga ia ai a tino mai a fisota inga ma Samoa fo I le whawharetui le fast party ia o na whamalulua tu lea pe a whai o le a leo o na o mātou tangofia ia autou pese e pe o na momoli mai ai ai o lo whaanga puna wari I whetulima ia ele mawhaia nā alu fua iso mātou manatu mātou te tuuina iai ma se pese ia le fo ilaua a mai ma le pese o le aso whanau ma le aso whanau ia ele manatu o le a whapenao na sosoani atu ia mwhaalau tele atu I nei le tātou wharualesi ia le atoanga o whaamanuianga ia mālo whaanga ia whailau o tapena mai le tātou ai tise I whaaleo ia usi mai la whaafonga puna wali I whetulima ia whaifoi o whaafonga mai ia le Afioga ia te o lau mua tupu whai mālo le leise misi faulalo ia te nane foi a loma and hiva male no foalo ia fa pe foi te mai a Christina ma lonali male no foalo I San Francisco ia o alo faanga nei mai a puna wali I whetulima ko pelani mo auto umalava ia moli atoia o lo faanga ia toa ai foi ia male manuianga o le soifua o le fionga ia whai malo le lei faulalo ia o lo whaamanatuina ia lo naso soifua ia lo faanga mai a loma ia tupu sustina ma le whanau whape foi le uso ia whetulima ko pelani ia o lo faanga mai a puna o li whetulima ko pelani ia usi mai lan whaafonga le pesel neo le atai natu. Anava
mo e mo e tasi ai ono na se Oi o le ma'apa o o le susana fo'i e se solo Wa tau puleina e ali'i o le solo Si au si vai le ta'alono Le malolo Afioga O le ua tai ma le wa'amora Oe o le tapasa o si o uola Si o ui e lino mai rona Tawhia whalongo e so me oe E o le sawi le wawea oe O malo si ai lo o tino e I lea mai o le mana o loto e E tasia e lasi Si a unei wo Ma uma ona fili fili a I lo o loto Ma ne I o uma o Whalu walu wo Ai na na I tua se isi a wo O oe o le fetu o Sa o sa I le mamao Wa o le lo le ala o Muni tia I au Walu si o maa Walu walu se se I la tele o fetu ese ese Oi lo ua ue Penta fama o ni e Oi suna e ie Oi se tonu po o feo E tali I tai Sofia le lei Ai li lo atu o ni mase Oi lo ua so se na e pule oe Ambu ia le aho, ambu ia le po Amu ia manu tala lai e ola o Ambu ia se tasi na te leila mai Lotino loa nganga malolo Fatua vai vai ta fia whalongo I so me oe Me o le sawi le mabea oe Wa malo si ai lo o tino e I lea mai o le mana o loto e Opa, opa, awoi Opa, opa, awoi Ia. E whamanurua tua ia I lātou fo I sa mua tua lātou songs request I le vaenga lea pe o na o tō laulawina ia wala o na o whaapito ina I tua o tō o na o le mafu anga le nei. Ina nei te le vavi fo I le alua le tātou computer. Ia o na misi ai leo suafa o e sa walofa mai ai si o tātou usoi pe o na tau mawhai mai e moli mai o nā lo whaanga. Ia ma wha manuianga fōi ia I e pele lon whenangalo o na tau ainga o lo a Afioga au San Francisco. Ia ole ni ala tau mawhai atu pe o le mafuanga le nā niko. Ia na ua mafuai. E tutu na ia whapena muni au I lo tātou wala la whanga. Ia ona o iaini wa ngai mafuanga I tutupuai mea. Ai ele manatu ia o ele o afaina le vaenga tele I uto whinangalo I whamarulua tua ia vaenga ia ai o le a tau mawhai moli atu ia a tonu e to tele ala o matutua whawhiawhiaina foi o lato whinangalo ia ona o toe whaafafonga I nisi foi o whaatunga tuai ia e pe ona moli atu walo tau whita whaafonga mai le nei vaenga o le aso o le wha moe o le siu whonga le taia whonga le whaasa support group USA
i le asoa tai au. Ua mai a foi se fito tainga ia ma le whawhatuina lava o tonu, tu whaatasi, ina ia ta oto i lango tonu, ia ma i usi taunu unga le lei, ua iai la le fitu na inga mo le asoa tai au, o le a whaatasi mai, le Afioga i le whailau tusi tō ngia, filifilia, a le pāti, vaenga whaupwhai o le whatu tusa mo o tasi, whatalenga ia wa au au, i le tai au a tai au. O lona winga i whaatasi mai lava ia i Samoa, ma whaafonga mai tau warumanga a toa, ia o le nei whaamoimoe i le aso a tai au. Ia mai ia whaamaumawina ane fhoi, ia i sana api, ma sana peni, ia lea whainga o le seeleni o le a maua i lea taimi, o le tai au, e maua mai elo na wanoa. Ia, o la ia le whaasolonga fhoi o le whaamoimoe lea o auli, ia ona whaatasi mai lea o se whaipule whaaoriori tamai tai fhoi, o le pāti, ia le sunga ia muripola, ana rosa ale morio, ia ma tūranga whapena, ia ona o le whaasolo la i le afiafi, anga e le mutaanga o le whaamoimoe, ia ona tātou mafuta i lea, ia ma le whianga fo le taitai, le sunga le lauri o le mar de toa, ia o le a whaatasi mai mo i tātou, ia i le whaamoimoe le asoa tai au. Ai toi whaamanatu atu. Ai mese lava i tātou o maua le mai, le tātou la fanga, ia ma le tātou whaatui fo i le nei a fiafi. O le whaamoimoe a ia o le asoa tai au. O le sa ili fisoswani, mō la tātou pāti Samoa. Ina ia tino ai, ia ma ngawhatia ai seisi vaenga o a lātou ngā luenga whau, ia mō se lavia inga o lo tātou o tunu e ala i le whainga pālota, ina ia tino mai se mau poponga, ia ma se pāti malosi, e whaafitau ia le malosi, o le vaenga whaupwhai fo o lo o taita ia le whainga malo, o le whaamoemoe le nā. A warane ngata ia i tātou. Ai, wala au i o tātou a inga i Samoa, ma tāla i atu, i wō, ma au a inga fo, le whaamoemoe le nei. E le ngata le whaamoemoe le nei na o Amerika ma Long Beach. E le na o Long Beach ma le e ma California ma Amerika le whaamoemoe le nei. O tātou umalava i vaenga ese o le larolangi o lo o maua mai ei, le tau mawhainga al si ufonga le tai o fōi nane o le Fast Supporter Group USA. O le tātou ngā ruenga whai whaatasi. Whaama ite mātou. Ai tātou purupuru lima whaatasi i le tūranga lea. Pea ona mātou tautala i le teimi o mamai. La lava se vaenga e te whenangalo malia i ai. Wa musu ina ai lo whenangalo e le tua. Ia, ina ia e lafoina. O le vaenga lava le nā o lau la veai. O lau la veai le nā mōlo tātou tunu. Awai, ina nei manatu ane se si ia wanga o se singa se lengi a wako singa mele. Ai o tua ma le vaenga lo loto o le nā wha o lau la veai. I tātou longo pui ali ia tu lau tātou ainga. Mese au tātou ainga i Samoa. Ia ona yeilo le manatu. Ia a whaia o ai o tātou ainga i Samoa o lo, ia, ma le tau mamao le lafo mai o le tupe i nei. Ai atono o le nā ua o tō silafia, ia le tātou pāti ma i Samoa. Tau a awane iai a lau tō la veai, lau tō fisoswani. Tūranga whapena, ia o le a fisota ia tu fōi, ia le presidente fōi o le Samoa Fast, le Fast Supporter Group USA, ia ma le po le afianga fo le whaatono le ne au nanga ia i lātou i Samoa ina ia ngā lulu e whaatasi e le vaenga. E whawhelo ia tu i le whaatasi mai o le sunga ia tupe i usi whaumuina e lenga tai leo petai a lolo ma lolo soifua ma le lange mama i lautou soifua Manuia tupe ma o petai ia ma le nganga fia una o tātou wheloa i fhoi i le ala fanga i le tautua al si fonga le tai o fau i lautou pa i Samoa le ni taimi. Sfulu ua toi sfulu ma le
iwa nei minuto o na tāne o le tūlai walu. Pole Might Express, ia, ma le whawhiwhianga le nei, pe on tal sangaina le uso ia Nikola Ulu. Sima le whawhiwhanga. Set your flag on fire. Talking about a I go on me. Check him out, finna, check him out, finna. See that thing all dressed in red. I go on me. For the daughter, she would kill his dead. Check him out, fit on me. Talking about a I go on me. Check him out, fit on me. Check him out, fit on me. Set your flag on fire. Talking about a I go on me. Check him out, fina, on me. Check him out, fina, on me. See that guy all dressed in green? I go on me. Not a nerd, he's a lover machine. Check him out, fin on me. Talking about a I go on me. Check him out, fin on me. Check him out, fin on me. Tūlai mai tātou te mito se fulu ma le 5 minute. Ia o na tāne leo le tūlai walu.
Ia le foi la e pi e faisi tele o tatou pese mo le mana o ye ai. Ia la tom fai ai fa na tinati atu. Ia o na o lo o ia i foi ana e tatou porkalame pe o leva o na le to tango fia. Ia ai o le ua maua le lao le nei aso o na ua fa le tonu mai so ta inga ma tatou malo e pe o na fofuaina i le nei aso. So mai lava fonga papa lo le pese le nei na e talo sanga mai iai. fonga mātingo fie o le whatalenga i le rio ainga, talenga ia tui eri tau ala pini
Ia, ma lana whawhiawhianga lena pe ona talosangaina Papaloloa Mary Collins. Ia, so ai lomo whawhiawhianga a Via Brothers pe ona talosangaina se usolea Saipani. Usi marwhawhanga.
te tolu minuto na tāne o lei tūlai walu. Ia, o lo whaasolo atu pēa tātou pēspesenga mo le manao, e pei o nau tau finangalo i ai. O le a fo iso mātou nau. Ia, ai, o le si fo i le vaenga e mātango fia tili ai, la tātou wala la whanga, ma la tātou whawharitoi. O pēspesenga e pei o na iai. Ia, a tono o le mātau atu, ma le vai atu. Ai ona o le umi, o le nei vai aso mo na whi au mga luenga. E pei o mai lo i le whai unga le vai aso. Ia, o ka maia e te ai le vai. I oi, a wha pia fo i wha le lava ia nai apa po ni nai whangu o miti. Ia, e pei e wha lava e le pese. Ai e tilo atu fo i o wha le kongo mai ia le lok makua i lau sila. Ia oi, ia la wha le kongo na e alu malama i oi. E pei fo i lau na o le nai pese ia i sto ina o alu ia arepi wa amu ieringi kanka o Helen o wika fiola Helen ia ai o se ua fia pese oi ai awala le pese le nana ta una pese ai sto ina o alu o le pese lotu na usu mai ia ai fa fitai o le nai wa fa fonga tu Helen ngai okay ale malua stoi o le wha moemoea, e pe una ia tātou pēspesenga. Ia ono sa ia tātou kere ngese lai kiki fo le pese. Ia, te tawana wha pāleni nai tanga fo i au fo le tele ngese lai titi le tanga pe a tele ngese le pese. A ke loa oi fua fo le. A kere ngese le sa wale a le pese ia kau wha kope lai kiki ange. O ingi ngai au kanga. Ia na te ia leo uma mai ua mai ale ele pese nei fatupuina le fia so ai rola Malaysia tātou pese le pe ona talo sangaina ia i lai ne mia se mai la fafo
Ia, o le ua tūlai mai le tātou taimi 5 minute o te nei le tūlai valu. O le mātou atu fo i taimi o lo te toi o le tātou mafutanga. Ia, le ua ta oto mai toe 5 sefulu ma le 7 minute o lo te toi o mani nei se kone o le tātou porkalame. Ia, ona tātou tau mawai fo i lea. Ia, o angana o le afiafi e pe ia ona fai atu a whaosofia le tangata le fia ia teinane foi la le pese lea tau whaalonga le i si pese lea na umatu nei ia o vi inga ua whawhatu e o tātou tangata tātou te tāpua i lo tātou atua i o tātou lama loto tātou alalanga atua i ona vi inga ai whafteitele a Helen ia e le updatinga mai foi o tūlanga e pe ona iai ia sia ulua foi tāpua inga ele nei o fiafi ia ma lo tātou parewhea ngai e ma le lofo lo tātou tua ele ngatelea ia o tātou mafutanga ma le alalawhanga e pe ona iai le nei o fiafi ia a o tātou tū vai mai e le whai unga o le nei vai aso manatu iai a umatu le nei vai aso on tātou au lia lea o le vai aso lona tolu o Novema ia le alofa o le atua o tātou pea upo le atunu ua api le uli ua la lata le vai vaa ia ma ua tātou isi ui o le wholaunga o le nei tausanga se mea avabe e ui ai na longo i tino, longo i anganga ia tūlanga e tau pe aua ia, tau pe aua ai le tātou wholaunga ma ua whaatau matangi, whaatau ia le tātou wholaunga i le netu sanga ona o le tele o le mau mala wha le nā tūla e ali mai e le ngata o matangi, o lolonga e pe ua masani ei tātou i nā vaenga ia ai me se lava le wha mai ua whano ai le to tele o soifua i nei aso ia tātou manatu fo i ta inga wha le malo ma ona upufai ma pūlenga ta i olo ia le nei atunu ia na pale mai asi nei pele se tene o lului to tunga e makua e ali mai ai i le loto o le tangata e alu le falsa e na o le vainga o mata a o le loto ua matua a asa e pei o le afi mumuza sae vane o le whaafonganga o loo tautala i vaenga wha upofai o le nei atunu a ia se si ma tau mai fafo a to le nei atunu o lo tau muli ma follow up i tau rumanga o upufai a malo o le nei malo. Na a mata mai ale no fo inga al nepilestene o liuli walo ane ale te makalasi ma ona ta e tuli. Tua ia mai nei me se tua. A le tele o la to tua inga e toe ali ia ilunga o la tau ana fafatuina. Ioi. O le tūlanga lana nai pe o mafua e ona o lafo le upu.
awa o nei tangata, e ho i loko. E ho i lotu. Te mana tua le lo matua le a venga nei mafonga fetalai o le nei malo. Le vai tau o le asomali o le tausanga le nei. Ia, ai po e mai o nātai i ana press conference na whai le nātai. E uri pato i le whai longa le koluse i. O lona winga, e le whai tio whai sisi i le kalesia katolika, e pe wala na tā ua. Ona o le kalesia le awa iei le lo matua le e whanga whatalai. Na nālu ese mai a ma le whalesa nālu e whaile le fulefu. I le Ash Wednesday. Saulo alu whaile, o kua inga se umanga whai i le pereskengi. O le winga na piwa, ma fuai ona, ona whai ngofia ona o tautalangia le upu. E o le whalesa. Ai, o roto lai, e matua i ese ale mela i. Ia. E peila ona iai le tātou wholonga i le netau sanga. E ui aina tele to tunga. Ia, le aua uma maalia tua. Ia, le whai laua ale le mailisi a tātou pese lea ai whawheloa e atu le whatasi mai o le uso ia tau le lei vereti. Excuse me. Malolo so i fua Manuia tau le lei. Whaftai le whatasi mai. Ia, o tūlanga tātou te vivi i le tua. Ia, no lo mau runga pēr leo ino le masina i le soifua. Ua mafuta mai i le Manuia. Whawheloa e atu i fo i lale nei o nanga. Ia mwhatalo whātu ia te o le uso whaftai. Nikola Ulu. IT. Fia whaalongo atu i le pese lea. Whaalongo ia i le leo mai lunga. So ualu e whai sa u confession. To le. Ia, le lei. Le mea whai nai le lei le whaasolo solo tua. Ua uma le ono fangu. Fetu fangu. E te ia ua manatua ile angelu lai tiu tele nei taimi. Ia na fia confessi role. Ai whaaftai tele lamba. Ora atang whai atu le tātou IT. E te pena atu le PCP ona e tal sanga mai ai. Tūlai mali tātou taimi se fulma tasi minute te ai nei lei tūlai malu. Ia, usi mai rona le whaafonga Niko. Ia, pesel nei la alatu moe. I
mai le tātou taimi se furu ma le valu minute te ai nei le tūlai valu. Ia, e toi whaafeilo e atu le whatasi mai o nisi whoi o le atunu. Ua whatasi mai. Sani Jeremia e le ngata lea u te mafuta mai whoi to whine a Perkins tā nofa tālu whalama Malolo lama whaaftai tele le mafuta mai pēr. Ia. Ona o le la ua tau mapu atu ia tātou pese mo le manao. Ai, o le tātou porkalame o le saafi o le Fai'oa. E peia ona longolongo pui ali i atu ia loutou pa ia i tūlanga o le tāwhatolu porkalame o le au unanga si whonga o le tāia fau. Saafi o le Fai'oa la. E pe ona unga lue ai porkalame o le anganu. Ia e le aise malosi e le o i lautou au auna foi se atoa i le vaenga o le tāpenanga lava na te pena i e lautou au auna o i lo tātua tunu i le whaiva o tautua i le ainga marenu e le o se tautua le leifo i a kei mi whaapakapakai e le ngate leo le kalesia ia o nai vaenga foi na maua i sa i ringa i potua ongo i taimi umawai. Ia te nane fo o le so e nei taimi le tele o le awata mamai ua tusi. Ia ma o lato whaatino e ala i whaamaumaunga i mea ua iei whaaneo na pō. Ia tonu o le vaenga le o Suasua malo se tau mawai sina i ota. E watu ai se Suasua le si ufonga le taia fau e ala lana porkalame o le saafi o le Fai'oa. Ia e toi tau whangu atu ai le pa ia ma le māualunga o le tātua tunu. Toi whaamanatu. Ia e te nane foi. Ia o le nganga māualunga lava. Ina ia whaavavau ma tutu mau. E i le tupulanga ma le tupulanga ia le māualunga ai o tofi o le tātua tunu. I tūlanga whaapea. Ia, o vaenga la na e pie mafua iau na ngau pele loto ina ia tapena sina vaenga mo o le siufonga o le taia fau. Ia, e tātou te ngā lulu e whaatasi ai le vaenga. Maranganga maualunga o sina iota o sa mātou sa ili. Ia, ma le vaenga o lo tofusia ai lo tofina ngalo sila fia. Ma ia vaenga tātou whaasoa whaatasi. A mai alau nau tātou whaasoa ua tātou manatu ua le lei ma ua vi ia ailu tātou atua. O nau tātou whaasoa atu fo i lei whafo. A wane ngata ai pe o si talanuanga a uma e le se wha moe e tupu. A le manatu le na. O whela e anga i ele tātou whaasoa. O tātou talanuanga ai tutonu ainga. Alo ma whanau, ale ngata ilea. O ni mafutanga wha ekalesia o lo mafutai. Ia mare mātau al tangata ia i lona soi fua tautua pe a whai o sa mo o lo iai. Ina ia maua apea, ma losi, la tātou wanganu. I le whenga iai ma mea sina o tātou tofi mai le tua. Ina ia awane i toi tau whalolo, ma tau sa ili le lumanai. Ia, ona ua leo toi pō malae, ma se lilo i lau tau sila fia. Le tūlanga pangatia ue inisi o tunu tua o iai o tātou i le atu Pasifika. I le ngata fo i lailea. Ia, a o le tele fo i o le lalolangi e pe o Afelika o leo toi mautu fo i ala tau wanganu. Ia, pe fo ringa mai, ua avela lato wha mua le tekonolosi. Ia, mangao iai lungo le tekonolosi. Ia, e whaatala le, ma whaatamalai. Puti ina o tofi mai le tua. E pei lao na tātou talatala noa i le amatanga o le neia fiafi ma le tautua al siufonga le taia fau ilana porkalame na o le saafi al Fai'oa. Ia, i le fesuia inga o le whaonga ina o upu. Pe ua mai le upu na ave i le anga vale ua whaonga i le taumatau. A le upu sa tuu i
i le anga vale, i le taumatau, a ua whaongai i le anga vale. Ia, tasi ole mea. E le i fatua whapena e lo tātua, e o tātua tamā, na whawhatua upo o le tātua ngangana, se wha moe ina ia, a e pe o le winga o whaongai nai ma o tā ua i tū i e lua. Ona ua pe ua whewhuri ai, upo e ngangana ai ma whaalangi ai le tupao tamaitai. O le pe ua nini i le tupao ali. A upu na nini ai ia le pātua o le ali. Ia le pe ua ave po ai le mua ulo le tamaitai vāne o le whaafonga. O tūlanga la na ia manisi fo i upu. Ia e pise i na mafua o na maua o na wa le tele ana upu o na whawhatu e o tātu tua. Maua mai whaiva ese o le anganu, o le atunu. Le ngata o whaiva o le tua vao, a whaiva o le ngata i whale, le soifua tautua i tutonu o le nu. I vaenga umai lua o le itu pāwali i ma upu e la langa mai le tautua ta maitai. Peila o le upu le na o le lango tonu na u whaamatalatala i nātu. Ia. Ai, e pei o isi upu o ma whawhawina tātou te whaasoa i ai. O upu pei wa avea ma mea ngana i se ngana whaaloalo. Ai a tātou wa ilia ia upu ma au a ingo upu e tupunga mai ei upu ia. I lo ula manatu vai nawa. E pi e fōringa mai e le longo le lei. Ai, e pei la ona tau a vatu se vai nga whapena. E pi wa avea ma me e ngangana i se ngangana whaalualu. Ia, ai le ngata i leo le au mātutua. O vaenga nai e pi e manatu whapena. E pi wa avea ma upu walo ia. O se upu māwarunga. Ai a tātou wa ilia mai ai i au ainga e tupunga mai ei upu. E lea ngai, e le nao tangata fo e eine o lantou au ainga. Ia pe o manu fo. Au ainga o atualoa, au ainga o Riona, au ainga o manu whelelei. Te tau fo on tātou wa aia ngai upu. Langa e te lea upu e winga whaatasi. E se pela ina mamata e tusi o lo whawhatu ai. Ai e aunga e tasi. E yele manatu o si ufonga le tai au fau e le o ia i mātou se ato toa. Ai na ana lafo au whala atua i o tō whinangalo. Se tatou mafo fau lo loto iai. O le upula o leanga e pei fōringa mai na le ule lei e mātana noanga ma se tasi fo i o toia ina o sio wainga. Ia, ina nei whapea ia le toi ina. Whaisi o lai kiki a e pei o whawhia poto atu ia te ia. Ia e pei na o talatala no whapena na o tau mawhai e sufi mai po ngā wheo o ta oto ailo na whenangalo. O tarango nā e tauna amatu sa upu wha la e awai whenangalo. Ia e tēnane whai se wha mau alolonga i le o tātou uso i se sae. Me se o le whainga Malolo tuila Manua. Nanga pese i o ia fua mai e le upu rea. Le whaongai no le upu rea. E le whapela o maia o se anganga whapena e au fo ona o tātou mawhau whaulo loto i ai pe ua tala whea ngai pe ua whetau i pēo na o tātou whaongai na le upu rea. E le o se anganga fo e whaaleanga. E pe ia o le manunga nga i me o lo tutupu. Ia ina nei umila ufa amana mala maina o le vaengala. Ai pe o le upu e ave i stangata ua maliu. O le ai ua ta oto aso e tu ui foi na ai lo na tino i le parpala. Ma
a mata atua ele amatanga o ina walongo mai ua maliu ia pai ua tu malo la fai ua a mia e le atua le soifua o seisi ia na amata valo le o sauninga o le tapenaina o wha moe moe i le temi e tau mawai ai e peila o le upule na e wha o ngaina o le lafoai le lafoai e tautala ma le minga e tautala foi ma le loto wha maulalo i le vano no foi o uso ai misi o atu motu le angai e mo ia o tatou o Samoa ai ia upu ese ai tatou i si sifo ma sa sae ilo na wha o ngaina e pei o le tele o sa sae e la tau te wha o ngaina le upule na o le lafoai ai le atu si sifo la tau te wha o ngaina upu na e lua o le teu ma le tanu. Ia olo ia le upu wha alo masani e longu tasi ai la ia i tūnga lua o le motu o le atunu o Samoa. Ia pe ao i teime e wha tino ai i toi sauninga o se ua maliu i lunga o lona tuunga mau. Ia o le upu le na o le whale la wasi. Ai e pe ia o upu e whaonga ina i talanoanga whaitele. Ia i la le upu le na. Wai loa ni aso o ma se porkalame o le toia ina. Fesili atua i leisi i leisi. Ia pe fesili ngi ai le whaifi au le ainga. Ina ia malama le whaifi au i teime o sauninga ma le porkalame le ainga. E whaatino ai teime tau mawai ma se umariu. Ia na sauro leo le porkalame. Saulava. Ia le wai ele wha moe. Ia uma lona sauninga muli i tātou malu. Ia ona whaifoi leo na toi sauninga i le asonga fua ma la foa i ai. O lona winga o le upule na. E uma sauninga i le whale maliu po o le whale sa. Ia ma avea ia e tanu. Ia. I upu o le ngangana lautele le na. A le atu sifola. Ia o maua se aso e whale la wasi elto ina pe a whai au. Ai e tātou la ia wai le mwhai ona o winga ana o le tātou anganu marvano no whai. E le mwhai on kako koe whaaloaloa kako ia kako. La lai whaaloalo mai o ini fesili e mai ma upu e whaonga mai i whaatino ai le fesili. Ai a tātou la e tali atu e kau ki kali foi lele se ngangana lautele. La e malama mai o. E le whaapea whaaloalo mai o e le minga wakako. E le langa whapena ia le whataotonga o anga e teu wai le vānu nofo i le anganu. Wai loa se aso e whanau la wasero. Ia, vai ane lau susunga e teu. E teu i le aso lea, ma le aso lea. E pe a tātou manatu le upu teu. O se mea e tātou te whapelepele i ai. O leo le a teu le lei i se nofoanga e maru ai. E whawhelo e atu le whatasmai o le songa ia li mua. Iuta tuli vai o loo mafuta mai New Zealand. Ia, Malolo lava le soifua Manuia lau sunga li mua. Whaftai le whatasi mai. A la fwa i lolo na winga. Wa pise mea na o na tongi tia i atu. Ia, whaftai o hana. Le wai a maia ia le winga o le tau whapulatu. Na ua e maua tonu mai lava, whaftai telea. O ki whaalonga e le upu lea, la ea. Ko kongu o loka a inga, pautha polima en savai. Ai o ke le mencha inga ia upu. Ia, whaftai o le la ua maua atu, ua o fo ilai a polima ma savai. Nikola ulu i le ava lava ma le whaaloalo e mamoli atu ai le whaftai tele le lua vaas tiu se lua. Whaftai mo le lua tautua atinu. A wāna tātou maftanga Malo whai o le whaiwa. Nō le whaasa lau o pata o te whai te whituala. Ai mesele tu Malo sa whata. Maua laka le request, please. Ua umaupu suliveta kurene. Cheers, brother. Ia. Tono o leo le ata pena iai le tātou IT. Ia e to vai whai le tātou taltanuanga. O hana au tanga vai. Me silia kake le kaukala i ngā upu. Ia.
le lei whaafetai. Ai, e pe o le a whaapupu atu ia se manatu vai I nei ona o le fua le tātou taimi e me se fo I o fina ngalo o le au mafuta. E ala I pespesenga e talo sanga mai ai. E peila o le upule na o le teu. O se mea e whaapelepele I le loto o stangata. Ave teu whaalelei se mea. E wia la ina ua wha ngā le tangata. Ia pe tau le ia se manatu fo ile e pe te ai. I se upu fo ile wha lei longa. Ia po le tanu fo o tele wha pe wa o wha sa au ina tele atu ia. Ia upu lo wha ngā sifo langa le fo wa ia le upu le a sasai o le la foai. Pe o na mori mai pekin se la fo ua na whaafafonga ia polima ma sa vai. E pisa I o le upu le la foa, e sau mai la au a ingo upu e le alo ia le lei. Pau ale tūlanga e alo ia. O se mea ua le toe au ngā. O se mea la ale toe wha ngā ina. O se mea ua mau lalo. Ia, ona so i role ma upu whapea. O se mea la aveti ai. A wai ma whai ona o tātou o maia ia mea nā ua le au ngā, ua le to iese tā ua I le ola o le tangata. E whapea, oni la pisi. Oni ota. O le a ave tiai. O le a ave susunu. O le a ave elise pala se pū e tanu mai ai. Ia ta ula ia malo u langona vai. E ma whai ona o tātou a vea se upu whapea I o tātou mātua. Pea whai a mea soi fua ele tua. E ma whai ona o tātou a vea se upu whapea e sau mai se au ainga o ni upu o ni mea ua lea mana ia ina. E ave I e pele I o tātou roto. Ai me se ala pe a tu la titi mai la I le tangata pe a whai ua maliu. E fua I ai le silafia ma le loa. Ina I wha tonu I nai. Upu tātou te ngangana ai. E pe ia ona wha malulu atu le temi o mamai I le amatanga le tau wha pula ina o le nema tā upu. E le wha pea ua I ai se manatu I le si ufonga le tai au fau. E watu se wha tonunga malosi ina I awalone tu e wha ngā ina. Le Isaia I mātou le mea nao le whaatonu o loutou pa I Samoa. O le mātou anga luenga. E lafo au whalatu. Ia ona filifonga mafua lore ia I o le tō whāma le whautautanga. Whetūtu na ia le muni au. I lou lava whina ngalo marie. Ia I se upu toi salani ai ma toi whaatonu ai ia vaenga. Ai le upu ai ala foai. E sau mai lau ainga o upu whaalea mana ia. E mo ia o upu ua whawhatu o tātou tangata ma o tātou tua a. E ave ai le tala noa ma ni whatonunga I ni ngā ruenga I whai. I po hafo ni mea tutupu mai. Ai pe o le wahinga le nā e sau ele upu. O ni mea o le a mani e ina. O ni mea o le a tātou te furitua I ai. E le to e a mana I ina. O le a umana tia I ua ngalo o le whawhau. E mo ia o le tangata mali, o le a ua maliu, o le a le to e manatua. A le mea moni ai le umau na tala. E tala noa I pea, e wha manatu pea, e to e tala e au alofa ma. Ai o tūlanga na. Ai na tuatua ina I o tō whinangalo. Na tuatua ina I o tō whinangalo e fua I ai ia upu fo o le anga ngana ma tala noa. E pe ia o na o tautala I le temi o mawai. E tautala tu mai a le tala noa I upu na o le teu tanu. Ai wai ia le temi o le a
la langa ai tu langa mau lunga e ave ai upu fa alo lango mau fale la wasi upuna ia ai pia atala noa fa sama noa ma tala noa fa la waitele ia upulana ali fa mole se kopi akule le fa mai no au tafa o le tunga mau o le toina o le a wala lata mai aso e ua te wel toina ale na e fola mai nga ia fa mangifi aku le parapala o upo e fa tonu ai se autotua ia o vaenga na ia le la pi fa luaina mai e mako ia se vaivainga o upo e tupunga mai au aingo upo ni mele amana ia la foai o le tiai le ave tongi atu va ko kongi aku i ko fale ia o e paua ia vaenga e tautala i upu sasao ma moli sao atu le aunga o le manatu i nisi fo e pi folinga mai na o manu e whaonga iei tiai, la foai. Ai atu mai lola i e pele ma e o tātou tangata, i o tātou manatu. So tangata lama o tātou au ainga. Pe kamai kike kaua ka kamakua. E pelea. Ia, o le ava vai foi, e le whawhiwhianga ma le pese o loo alangaina e le sunga a sulveta kurene. Ia e pe on tal sangaina mai e le uso ya niko. A fa solo mali e pe anga yanga apa ile nei weekend. Si mari fa fong. Tofale la langi. Tofale la langi. Tofale la langi. Tofale la langi. Ole faccio pe ole sambiele in Malolo. Sia so tassi e pe io non penso mai ai lio io le tupu. Ole langi ma la langi. Mai io so e pe ole la faccio il lunga il po mi sa mia sana tia o fa ali ai lunga i lona. Mala le mano io po mala au to sinai lo to ma fa fa o puoi pe la mala una ya o yesu. Mala ta fa mo. O ai la mani si fa ngale la lo langi te fa io ko linga ta si la mala chali au mai la ma ole so le dei o ma. Lacha ainga. La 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 ye o tamus sauni au visionu la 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 ye o tamus sauni au visionu la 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 ye o tamus sauni au visionu la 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 ye o tamus sauni au visionu Wana pia fai mo fia ona tua se tala fa wana ole oti ma se o ye to tele lo o ai ho e ma o mai ma ti bo ila to mai o fa ya ina ma muli atu ia cha inga o e pu ti alo la to awala ina manuia ai fa ali alina ole pia o mai le unga e a pile ina sia mana tua ole ma o na e fa ole le tele o lo o mai ole o ti silo na ma no mala au ya la salo mo so na ma no la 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 ni o to so sa mi o si o nu la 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 ni o to so sa mi o si o nu la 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 ni o to so sa mi o si o nu la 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 ni o to so sa mi o si o nu Fatalo fatu i whaafonga anga ni o
whai o na māua mai e tātou whaasere launga. I lunga o le Leatiogie, le si uwhafonga o le tai au fou. Ia le fwoi tātou au le Manuia, le si ui o tiute mga luenga whai o le nei vai aso. Ia lo mai al nisi nei u whao poponga o tātou tala mai Samoa. O le atumu atu a tātou tala, na vaia momoli mawina i le so, i lunga o le televisi o le TV tasi, le to o tele o le paia man mamalu o le tātou atunuu. Na awa i atu e moli mawina, le whaalau i loa lea, o sui tau vā o le vanga whaabufai, o le whaatua i le atua Samoa o tasi, po le fast. Le asa whaatau teia, i le hola tupulanga talavou, ale e whakasa e muli nuu. O le onwa i whelo inga le nei le vanga whaapufai, ale fast, po le whaatua le atua Samoa o tasi, ma le motu tele i upolu nei, po o tu mua. Na vaia le whaatumulia, o le atunu ia i la tau i langolangoina, le nei vanga whaapufai. O le taitai o le vanga whaapufai, le fionga ia la uli o le mali e toa le uatea po le taivao Fosi Smith. Na whai mafofonga o le vanga whaapufai na whaafeilua ia, le pa ia o Samoa na awai le nei whaamoe moe. Na sau noa la uli, ua lewa na tāpena le nei vanga whaapufai, o le tausanga lua fesifulu ma le lua, na hae aise manatu e whaatui na ai le nei vaenga, o no ua le toe o ngatasia le futia ma le umele, e langolango i nai le vaenga whaapufai, sa la tau ngā lulu e ai, o le vaenga whaapufai, ale i tāpipi, po le vaenga e puipuia i a te tau a tangata. O iuni la o le tausanga nei, le whatu a whaatui na ai loa, le nei whaamoe moe le vaenga whaapufai. O le vai aso o tua nai, ua mai o na whaalau i loa ai sui whaatutu, o i tu Malolo e luas fulma le tasi, isa la whai, a o le aso, lea ua whaamoe moe, e whaalau i loa ai sui whaatutu o le vanga whaapufai, mo i tu Malolo e tolu se fulu i tu mua nei. E o mai lava la i le so, o loo whinau pēa i se sui whaatutu o le vanga whaapufai, o le fast, la tau wa vanoa i le whaamasinonga, e tau vai i le whainga pālota, mo le tausanga fau. O nisi o tātou tala, e lua se fulu wafe euro, le au whai o le seile ni tupe, ua fisosoani mai ele Malolo o Peritania, e awala mai lea i le ofisa o le komisina o Peritania, i Samoa nei. O lea fōa i e tauala mai, i le whaalaputuputonga o le atua Samoa, mo le wha awa wina leo lana porkalame fisosoani, mo le atunu ulau tele. A o, whea ngai e lava maa fianga o le tamau a inga, o na o le wha mai o le COVID se fulu ma le iwa. O le so la le na saini ai le nei whea ngainga, e le whaatonu o le atua Samoa le susunga e asua, Julia Warwick, ma le komisina o Peritania i Samoa nei, le susunga e a David Bourne. O le whaalaputuputonga o le atua i Samoa, o loo ngā lulue so tau au, ma le matanga luenga, o le si o manga ma le puna oa whaale nātura, e tali atuai i mana onga o le atunuu, e teimi o whaalavelave tutupu whaafosei, whapea e fo i ma le soifua Malolo ena o tangata nuu. O se awala le leile nei, e awala atuai le fisosoani, a Peritania i tangata Samoa, o le saunoanga lea, a le Afioga i le komisina o Peritania i Samoa, ia i lātou o loo a afia ona o le wha mai, o le COVID se fulu ma le iwa. O le susunga i asu a Julia Warwick, na ia whaafitaia le afisosoani, a le Malolo Peritania, e tusa ai ma le foai. Whaalia e sua. O le a whaongale nei se leni, e whaawua wai le ngā luenga fisosoani, i a inga o loo maa ale le tamau a inga, ai mai se lava o puipuinga, au iai Samoa i a afianga o le wha mai, o le COVID se fulu ma le iwa. O le sini autu o le nei polo kalame o le atua, ina ia iai se suinga i o langa o tangata nuu o Samoa, e tu i titi ai le ngafa tauli maina, o le soifua i aso uma. O nisi o tala ua whaalia le minista o le vai fafo, o le Malolo au se tālia, i lunga upenga ta whailangi, o le awha atupeina e au se tālia se malai ta alo tūtu tonu, o le Pasifika i Samoa nei. O le nei ati na saunoa i aile taitai o le atunuu, le fionga i le li pālemia, o le ao ngā tele lea i le atunuu, o le a maua e fo i ngā luenga, e ngā lulu e ai o tātou tangata. Na whawhitaia e fo i le pālemia le ngā luenga tele, o le a benefiti ai tātou tangata nuu, i lātou, o tau sā i lia ni ngā luenga, ai mai se i lava o le nei vai tau, mo le tau singa o a inga. Whawhitaia e fo i le fionga i le li pālemia, le soso o tā au ma le ngā lulu e whaatasi, o Malolo e lua, a wā lava nei ati nae, o le Manuia lau tele o le atu nuu. O nisi o tala, o le sofo i lena whaatinu nai le se i muli muli, o le tāwale fou a le company telefoni, o le Vodafone.
I lona ofisa au tui malu fou. O se tasi o te mawhai fi au na manuia lana sei ma manu maloa I loa ili tāwale fou o le susunga I le whaafengainga I a Awhireti Willi na sola malana tāwale fou I le so. O le mai ai la o le whaalau I loa o le sei le company sa whaatau teia I le masina atoa o ke topa. Na ona top up level o lau telefoni e anga waalo I le nei sei. E to lima I la tau na whai ai le sei le al company I le nei au uli peitai e na o le to atasi lava le na manu malo. Whawhitai ai le sunga le whawhengainga le company tu sa ai ma le nei wha manuianga na te le ilo ina o le aia mawasi ta ma le fau I le so. Ua mai ai fo I la ma le sei o ta vale tolu le na sei ina I masina e tolu ua tuanai. Peitai la ua iai fo I seisi sei whaapitoa ua fuafua ina le company mo aso fia o le kirisimasi. Ua whaingoa ina o le Dream Big Win Bigger o le isi ta vale fou foi o le ase ina I le nei vai teimi o le kirisimasi. O nisi o tātou tala o le o uli o le so na vai ai le whelanu lanu wai o lunga o le ngātai whale o le taulanga o pia I tāpe nanga o tū unga whautasi o le whaamana tuina le o le fetus furu tausanga o le maalisi I Samoa. E lima whautasi o le neitu unga waa na vai ina le neitu unga waa I lanu e wha o le kalapu o maalisi mea mata o le Alfred and Deborahs o le lanu mumu o le Tita and Aquinas o le lanu sama o le Dana and Aviles o le lanu moana o le Marceline and Orleans. Whaatasi ei lama le whautasi e tasi ua whaingoina o le whautasi o toa. Ma o se tala whaasolo pito o le alo ina le nei whautasi e ni tamaitai. Ma o le a kapiteni ina e le fionga Vaisigano usita ma tau. O le whaai unga la le nei o le nei tu unga waa tau whao. Tūlanga mua le lanu me mata o le Alfred. Tūlanga lua o le whautasi o toa analo ina e tamaitai. Tūlanga tolu lanu mumu, tūlanga wha lanu moana. Tūlanga lima ma o le uri waa fo I lea o le lanu sama. Ia whawhitai lava le lanu me mata le Alfred. To I titi lava whaalu maina le tū pāo alii e le whautasi o toa. La whai o toi fo I mo tātou tala Manuia tele lava le tapua inga Samoa whaasoi fo ia ma ia Manuia. Tono le naua longo maua mai le whaafonga al tātou atunu. Ia tātou tala fo I o le nei aso o le whai unga lea o whiau mga luenga ia e pe ona ia le tau mawhai le siu fonga le tai o fau ina ia whanau tele lana au nanga ia mo le vaenga e pe ona o tau whaafonga iai le fionga ia tau wana lo vita fua ia o le sui le nā o le siu fonga le tai o fau o lo I Samoa ia o lo whitai tunga I lea vaenga tau o le au nanga mo le tuele ngang whaaftai tele lama I lau ngā ruenga whaiwhai pea ia mo le tautua I lau fionga tau wā ia whaaftai ia mo le ngā pātia fo I le nei vai aso atoa e tenane o tala o le nei aso alo whangia le atua fuafuanga I le whai ui unga o le nei vai aso ia ma maua pea le soifua Manuia tātou te ngā rurua I pea wale tautua ina o le tātou tunu Manuia le whai unga le vai aso alo lo whātu le siufonga o le tai o fau ia a whai wau tau maua mai le atale nā ua I lunga o la tātou screen. O se vainga le nā ua iai le vai ina I le nei taimi o le vai nga fau le nā o I tu malo whapalota o I ele tātou tunu ia I tō mua I upolu ainga I le tai manono maa porima ia ai te nane fo I o pule ono I sela fai ai wha maruru atu ia atonu ai o le a mawhai o na manino le lei lau tau sila ma lau tau whita whai tau ia tūranga uma e ui ai na o le ua wha la popoa mai I lunga o le tātou screen ia ai le mawhai o na o whaitawina ia suafa o sui wha tutu o nei e leo manino e peise I ona e lanu blue le inko lo whaongai nai ia e pe ua nini whaatasia nisi o matai tusi
le mwhai la wha malulua to le a le mwhai ona o whaitawina. E ui na ua wha la popo a mai. Ia na upua na o lo wha ngā ina i le inklangu lanu liuli. Ia o lo mwhai ona manino i la ua ai. Ia ai mo mata ia ua whaisi matua. Maane lau tō wha whanganga. Ia wha malulua to le a le o ia i se malosi o lo whaitau. Ia ina nei te iwa o ta ua se upu wha le tonu a o suafa o le pai o le atunu. Ia o tupu matamali. Whale upolu fo i o le atunu. Ia ina nei se seo na o whaitawina. Ai manatu o le nā lava i ua ua mai lau device. Ia atono o le a manino ai lau sila ma lau whaitau. Ia i tūlanga e pe o na whaailoa atu ai. E le au nanga o le nei. Ia whaila o manino i foi lau sila ma lau whita whaitau. Ia le tūlanga lea. Ia mo le wha moe aia e pe o na longo i nā atu e pe alo tō mamalu le radio thana le siufonga le taia fau. Ma le Fast Supporter Group USA i le asoa tai au. Ia a whaia lao e tanga ia ne ai se sui o lou a inga. O so tausonga, o se uncle, ia o se auntie. Ia po o tūlanga fo i whapena e pipi i ai ia tūlanga whane ainga. Ia po o sesi fo i te sila fia. Sa le leila ulua mafutanga malua wo i aso a o onga. Ia o le ale tu ia le tūlanga e le tau ana wina foi. Ia ai mō le whaololo ma aulava. Ia ina ia alofangia le wha moe o le vaenga wha upai a le sa wha tuatua i le tua sa mo o tasi po le fast party. Ia i le lanto walo whaiva atu. Ia e la vea i lo tātua tunu. Ia i e ala i upu whai o Malolo. Ina ia malosi la latu tūla i mai. Ia ma ia tua foi ni Manuia o le tua. E ala i se te mau a inga la tau te maua. Ia i se tātou moli atu mo i la tau. Ia e pia o na wha upuina i ni vaenga foi wa ma whauwhauina i le nei aso. Manga ngana atu ai a walau tō whita whafonga. Le a lava le au whainga o le se leni o le ae a au i ai. Mā tō te taa ua le vaenga. I lou alofa tūlai, ma lou a au mawhola o lau la vea i le nā mō lo tātua tunu. Ia, e pi e whapena atu ai se mai vainga. Ia o whinangalo e pe o na whaalia e tusai o lo tātua porkalame o le saafia le Fai'oa. I ele manatu ia ua mutai fo i le tātua porkalame tele ia nisi taimi e toi maua i le lumanai. Ia ai ona ua leo toi lava se tātou taimi i le nei taimi. Ia e le manatu o le a whaamutai i le tātou whelawhelafua inga ia vaenga o le tātou nganu. Ai whawheloa ia tu ia e te vise le ana. Ua mawhita mai tālo whalawa e te vise. Ia ai mo le vaenga le pe o na fisilingia ma tapa mai ai se o tua whine leo Helen. O lo o manatua pea Helen. Le a uma o na o texta waile ia te oe. Ia tūlanga e pe o na e fisilingia. Ia i se sui fo i tau mai ia i tātou ia o lo o tau mawhai e ta mo e mai le whaalanga maia. Ia ai pe o na mau atu i lo whinangalo. Ia i tūlanga o upo lo whaongaina fo i tātou ngana. Ia pe ia o na tautaltala atu matu se vai malu fo i uto whinangalo. E le aise a nganga fo i lea i nei le nei au nanga watu malosi ai sa ia i mātou tele whatonuina lo tō whinangalo. Ai pei o upua ia o le ngangana i lona whaongaina ia o sa mātou taulanga langa se whaamanatu ia o se tātou tiro to toa fo i ai pe ua tala whea ngai ona o tātou whaongaina ia lea upu ma lea upu ia ave aine o tātou vale alofa
ia i e pele i o tātou whinangalo mo o tātou loto. Ai whaaftai mo whinangalo, ia o le pa ia o le tātou o mafuta e pe o na whaalia i le nei pō. O le pea o na tā whaasilsilatu pea, ia tūlanga na e pe o na tai au le tūla e ono i le tai au, amataina i se whainga lotu, ia o na amataina fo i lea o le tātou whaamoemoe pe o na iai, longa ina mai mātou o le whionga le whalau tusi au au, o le fast party, ia o le a mafuta mai tātou i teimi o le tai au, ia mo le whaamoemoe, ia ma o lātou mori mawina fo i, ia le tūlanga o le whaamoemoe pe o na towhaina i le aso a tai au, o le whaasolo atu i le wauli, ia o le a mafuta mai ai, ia la tātou mafuta ai ma le whionga fo i po le sunga ia muripola, ana rosa ale mori o. Ia, ma whaasolo atu e ai le afiafi, si e tau le taimi o whaatapula aina, ia e muta ai, ia le foi whaamoemoe, o na tātou mafuta ai lea ma le taitai o le tātou pati, ia le sunga le lauli o le male toa. Ai, awane ngalo o le nau ai lunga o le Facebook Live, ia le flyer, ia mo le whaamoemoe le aso a tai au, ia ma nisi fo i o tō le au whaafiafia a le tātou o tunu, ia e pei o le aitu lau i loa le nā, ia le fionga ia, le fitalainga ia taavao ma li i pe telo pe pe, ia pi, ia o suafa nā o le li, o fitalainga ia taavao ma li, ia pe pe, pi, ia pe telo, ia o le fionga ia whanana Jerome Cray, ia whatasi ai la ma le fionga ia loli peni a mina, ia o tama mātutu o whaafiafianga, ia o le a fifio mai tai au, mariu mai, ia e whaafiafia e tova ai le tātou porkalame le aso a tai au. Ai, o le a tātou peselea, ia e tova ai fo ia foio le nei taimi, ia ma tātou a ngai atu ai lava, ia isi ui o le whaamoemoe. Safia fai e mo i taoni a pāu Se yo ulele atu ai manofo i tua au Safia e mama folau i le lau tere o le sami Tale lava pengai mafita o le lalolangi Talainga o Yesu o le apio i le langi Nanga lulue pa atasi mai le pea lopani Ele pala ai ngofi e ai fina finau Oilo na malo pilunga le ula e Ia, usi mai pea le whaafonga i le tātou whaafiafianga le nā, ia ai le manatu, ia ina nei
o le ua tātou la late si ui o le tātou mawhitanga mana la whanga le nepo. E ale manatu e le lei a le tātou tau mawai le lei ma le fia. Ina nei motu sia whafose i le tātou pakalame ia o na pea mai lea ua tu whapoe vanga ia le tātou alala whanga e le nepo. E mātou te le tu ua la le nfo whasalonga le si whonga le tai fau a le nganga whaaftai si le fia le ali ilo mātou whanga e tia ilo tu tau pati mai le ngate leo o tō whinangalo whaafeiloa ima o tō whinangalo whaamanuia ia le ngate leo o le saaina mai o lau tō tō whaama le whautanga ia e whaalau te le ina ai ia tātou whetu whainga i langona ma whinangalo e maari e se anota ia ai e le manatu o la tātou mawhitanga ia. Ia tātou te pena awa se wha moe lelei. O wane iei se manatu fo i lea e whapea alua se wha maite a le nei au nanga. Ona o le manatu lava ia ia ta oto i lango tonu. Ia tūlanga o wha moe. Ai pea ona maalia fo i whinangalo. E le whinangalo whaitalia lava o le tangata ia. Le anga e le mawhaia i mātou nei, ma le mātou o nanga vai, ona tā ofi ma mawina i se manatu e mātou te whapea atua i outou whaalonga mai. E o le mea moni are pa i ae o le atunu e whaasā ia i mātou le nātou langa. O le whaamaite ia al siu whonga le tae o fau e langa ai whina ngalo ma manatu. A wala tātou wholaunga i le lumanai. Mo le atoe le nganga whaaftai o le whaatamali i outou whina ngalo ia ua sao i alo ai o sao ngofi ai whinangalo ia ina ia maua sa tātou ai mo le nei fiafi. Ai watu fo i se wha maua lolonga le nei o nanga ia whai ua le tau lau tau whafonga anga ia ma o lufia i le tālo tau whinangalo ia ona o se wha maite ia se upu fo i ua pa o papa ma le tau la ulu ai lau tau whafonga mai ona o mātou whapea atu ia la foa ia i nu ule aina ia so mātou whale tonu i se motu tu fua e leo ia intangata la foa ia i so mātou whatamala ia e la ina matimu ia mapala i ina o mātou wa oni au na vai ia mātou te watu se wha maite ia ai o ina lava o lo ia i leuta le whaimea tātou te whilifonga mafua ina ai ia se langona e tātou te tala i atu. Ina ia ta oto pei lango tonu, ia ma ia mau tutu, ma mau sali la tātou anganu. Ina ia au ngā tupulanga, ia ma ia o sona malosi, ia i tupulanga whai mai e lei o iai la tātou wholaunga. O le nipo, ia, ia le wha moe la tātou whailoa i le taiau, ma le aso atoa taiau, ia le porkalame pe on fuafuaina, e le nei o nanga tainane foi ia le Fast Supporter Group USA ia mo lana wha moe na ia i se Suasua mo la tātou whainga le tātou pati awa le wha moe le lumanai o le nei po ia ia leanga le leo le atua pe a tātou tau mawai leo ina lo tō soifua i lo nanga le lei ia wha penai so mātou ola vai i mātou nei o autou o auna sa ngā lulue ma tau tua ualu tō pa ia sa moa ia tātou insinia ia Dani Kapatri ia whape foi le fionga le whatonu sunga ia tuila epa sua whaaftai sua ia ma lautou o auna o soifuaina mātou te whato wha soifua atu sa moa soifuia Goodbye, my Seleni, ole o tea, folau le vasa.